Cek, cek, cek. Loron di'ak, telespetadores GMN TV, ouvintes Nasionál FM, i maluk sira ne'ebé akompaña hela live streaming iha kanál mídia sosiál GMN TV. Benvindu mai transmisaun direta selebrasaun misa solene hodi simu kardeál foun no dahuluk Timor-Leste nian, ne'ebé hanesan ita hotu hatene, horisehik dadeer to'o ona mai fali rai doben Timor-Leste husi Vatikanu, hafoin investidura iha Vatikanu hamutuk ho kardeál na'in-20 seluk, ne'ebé akontese iha dia 27 de agostu liubá, hafoin Papa Santu Francisco, Santu Papa Francisco nomeia kardeál foun 21 iha loron 29 fulan liubá. Prezensa kardeál ida iha Timor-Leste la'ós de'it orgullu boot ida ba sarani no Igreja lokál timorense, tanba ida-ne'e kardeál foun no dahuluk, maibé mós tanba kardeál dahuluk ida-ne'e timoroan, kardeál timoroan ida duni. Tanba ne'e Timor-Leste hahú horisehik kedas simu kardeál foun Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB ho ksolok. No ita bele haree ida-ne'e husi entuziazmu sarani sira ne'ebé hein kardeál foun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, hahú kedas iha tuku 5 dadeer-saan. No mós sarani sira ne'ebé hein iha estrada sira iha Dili laran hodi akompaña konvoiu kardeál foun ne'ebé to'o husi Aeroportu Comoro ba to'o Igreja Katedrál no remata ho selebrasaun Liturgia da Palavra. Tanba ne'e, durante prosesu ka durante selebrasaun misa solene ida-ne'e, hamutuk ona ho ha'u iha estúdiu mini Tasitolu, Padre Nelson da Costa Freitas, ne'ebé sei partilla mai ita hotu informasaun balu, la'ós de'it kona-ba kardeál, prezensa kardeál ida ba Igreja lokál Timor, maibé mós informasaun importante sira seluk kona-ba Igreja no mós saida maka akontese daudaun iha vida sarani katólika Timor-Leste nian. Loron di'ak i benvindu, Amu. Obrigadu, loron di'ak mós. Amu, se ita atu hahú, ha'u hakarak husu de'it buat ida ba Amu, nu'udar padre ida ne'ebé hala'o knaar iha munisípiu, iha parókia sira. Dezde nomeasaun kardeál foun Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, to'o ohin loron, tuir Amu nia haree, observasaun, reasaun timoroan sarani katólika liuliu ne'e hanesan ne'ebé to'o agora? Di'ak, durante ne'e ita-nia hanoin, ita-nia koñesimentu ne'e ba de'it bispu sira. Ita haree bispu sira-nia hatais, sarani sira partisipa i koñese di'ak liután bispu sira. Mas hafoin kuandu Papa nomeia ita-nia arsebispu Dili, Dom Virgílio, ba kardeál, balun kontente, maioria kontente. Maioria kontente i hakfodak, hakfodak tanba kardeál. Tanba liafuan la kardeál ne'e. I ita-nia sarani barak mós seidauk hatene saida mak kardeál, kardeál atu halo saida, buat saida mak kardeál sei halo. Maibé em jerál, iha observasaun iha parókia-parókia, wainhira kuandu nomeia, Papa nomeia Dom Virgílio, arsebispu Dili ne'e sai kardeál ne'e, halo hakfodak sarani barak. Maske naran sira rona kardeál, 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 hanesan ita misa iha 500 anos evanjelizasaun tama iha Timor. Pedro Parolin, Kardeál Pedro Parolin mai halo misa iha ne'e, ita rona, ita-nia sarani sira rona kardeál. Maibé ita-nia Timor rasik ne'e sei hetan seidauk iha kardeál. Tanba ne'e maka kuandu Vatikanu foti Dom Virgílio sai kardeál ne'e, ba ha'u primeiru sarani sira kontente. Kontente i hakfodak mós. Hakfodak tanba foin primeira vez timoroan ida Vatikanu hili, Papa hili sai kardeál iha ita-nia rain Timor. Ita hatene katak orsida tuir sei bá to'o atu komprende kle'an liután saida mak kardeál ne'e. Maibé wainhira kardeál ida mai iha ita-nia rain, Amu Papa foti mai iha ita-nia rain, mai iha ita-nia igreja, ita sarani Timor la'ós orgullu. Se ita orgullu de'it la to'o. Maibé ne'e hanesan loke fali pájina foun ida. Buat ne'ebé mak evanjelizasaun ne'ebé mak tama 500 anos ne'e, rezultadu ida maka ita iha ona Konferénsia Episkopál, ita iha bispu lubuk ida timoroan, depois ikus mai ita iha ona kardeál ida. Nasaun ida foin independente, populasaun maioria katólika iha mundu. Primeiru Vatikanu, segundu ita kedas, i iha Ázia ita mak númeru 1. Ha'u hanoin ho ida-ne'e, Papa hanoin buat ruma ba iha Timor. Papa na'in hira ita haree Papa liuliu João Paulo II, agora Papa Francisco, i mós iha kardeál lubuk ida, liuliu kardeál Pedro Parolin ne'e, nia koñese situasaun Timor nian, 24 anos ida funu ne'e, kardeál ida-ne'e, Pedro Parolin, nia koñese di'ak situasaun Timor nian. Depois padre sira pasa informasaun ba malu. Agora, prezensa kardeál nian iha Timor ne'e, kuandu foti ne'e, loos, ita hotu-hotu kontente tanba ita iha kardeál ida. I sarani sira hotu-hotu kontente tanba kardeál foun ida ema Timor. Maibé ita labele orgullu de'it. Wainhira kuandu kardeál ida iha ita-nia rai iha Igreja Katólika iha Timor, entaun ne'e igreja ezije buat ida ba hotu-hotu. Ha'u husu sarani, relijiozu, relijiozas, padre sira, to'o bispu sira. Loos ita kontente de'it, ita kontente loos duni, tanba ita-nia Igreja Katólika iha rai Timor, ita-nia rain, i ita orgullu liu tanba primeiru Vatikanu hili sai kardeál. Maibé ida-ne'e misaun ida ne'ebé Papa fó mai ita, ita tenta atu komprende tanba sá mak kardeál. Kardeál mai para ita hotu kontente atu halo misa simu ne'e lae. Ne'e servisu boot ida ne'ebé mak ema hotu-hotu tenke hanoin lisuk. Iha pontus barak ne'ebé ita bele haree. Primeiru, kuandu evanjelizasaun tama Timor, portugés sira lori, misionárius portugés sira lori mai, ita haree igreja nia influénsia iha parte de edukasaun. Ne'e sein dúvida, la iha ema atu diskute kona-ba edukasaun uma-kreda nian. Rezultadu husi edukasaun uma-kreda nian ne'e, fó sai padre lubuk ida, bispu lubuk ida, to'o bispu ida simu tan Nobel da Paz iha mundu. Funu-na'in lubuk ida, sira ne'ebé mak harii partidu na'in lubuk ida, ne'ebé mak halo Timor ne'e konflitu to'o ohin loron. Ne'e tanba rezultadu husi edukasaun Igreja Katólika nian, liuliu sira ne'ebé eis-seminarista. Ohin loron balu sei moris hela. Antes ita kontinua, durante prosesu selebrasaun misa solene ne'e mós, hamutuk ona ho ami, jornalista GMN lubuk ida, atu hato'o ka atualiza ita ho informasaun sira kona-ba saida maka akontese daudaun agora iha Tasitolu. Tanba ne'e, ba dala uluk ha'u sei konvida jornalista Vanessa Cunha Alves atu bele dada lia uitoan ho Padre Adérito Vitor SDB, belun di'ak ka amigu di'ak husi Kardeál foun Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB. Vanessa, halo favór. Obrigada, obrigada, Francisco Suni, ouvintes, telespetadores sira, hanesan ita-boot sira haree, ita-boot sira-nia ekran televizaun. Situasaun atuál iha Tasitolu, liuliu iha fatin selebrasaun misa agradesimentu ba Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, hetan entuziazmu maka'as husi sarani sira, tanba dioseze tolu maka mai partisipa diretamente misa agradesimentu ne'e. Tanba ida-ne'e, ha'u sei dada lia uitoan ho kardeál nia kolega ida iha altura ne'ebá, kardeál sei kolega SMP to'o SMA. Ho ida-ne'e ha'u sei dada lia uitoan. Boa tarde, Amu, di'ak ka lae? Tarde, ha'u di'ak, haksolok tebetebes. Di'ak, Amu. Amu bele deskreve uitoan sentimentu saida maka Amu sente bainhira Amu rona Amu nia kolega hetan nomeasaun husi Papa Francisco? Em primeiro lugar, haksolok tebetebes, no agradese ba Maromak. Tanba liuhusi ema ne'ebé simples, Maromak bolu, Maromak fó vokasaun, Maromak bolu, i Maromak tau nia fatin ne'ebé própriu atu bele dirije Kreda Katólika iha ita-nia rai Timor-Leste. Sin. Amu, saida maka Amu sei lembra iha momentu ida Amu sei kolega, hanesan kolega SMP, SMA, sei hamutuk ne'e. Saida maka momentu ne'ebé ke úniku entre Amu ho Kardeál rasik? Bem, ami hirak ne'e hotu buat ne'ebé ita bele haree sobressai ami-nia estudus mak ami hirak ne'e nafatin dehan juara iha eskola. Maibé buat ne'ebé furak liu mak ami-nia halimar hamutuk iha pátiu, haksolok hamutuk, konta ami-nia vida hanesan oan husi família, i hala'o ami-nia perkursu ne'e ba oin, ho objetivu ida katak ami hakarak sai Amluri ka Abainbero. Oke, di'ak liu. Di'ak, Amu, ikus liu, saida maka Amu hein hanesan agora hanesan kardeál ba iha ita-nia, liuliu ba iha ita-nia Igreja Katólika Timor-Leste. Mensajen saida maka Amu hakarak atu hato'o ba iha ita-nia kardeál foun, kardeál dahuluk iha Timor ne'e? Ha'u-nia mensajen seluk la iha, nia hanesan Salezianu ida, buat ne'ebé ami-nia fundadór dehan mak atu nafatin tau matan ba foin-sa'e sira. Maibé agora nia tenke tau matan ba sarani tomak iha Timor hanesan Papa fó hela mensajen ba nia. Ha'u hanoin ida-ne'e, buat be ba ninia knaar loloos mak ida-ne'e atu hasantu kreda Timor-Leste. Di'ak, Amu, obrigadu barak ba Amu nia tempu. Di'ak. Ouvintes no telespetadores sira, ida-ne'e maka ha'u-nia dada lia badak ho Amu Adérito Manuel Euclides Victor da Costa SDB, hanesan kardeál nia kolega ne'ebé mak iha altura ne'ebá iha momentu kolega sei SMP no SMA. Di'ak, ouvintes no telespetadores sira, depois de tinan 500 evanjelizasaun, pela primeira vez, Timor-Leste sente priviléjiu boot tebetebes tanba pela primeira vez Timor-Leste iha kardeál foun ka kardeál dahuluk iha Timor-Leste. Ida-ne'e maka informasaun ne'ebé maka ha'u hetan iha ne'e, ha'u fila fali ba hamutuk ho França de Suni. Barak Vanessa, Amu, fali ba Amu. Ba nomeasaun kardeál, pelumenus virtude ka atitude hanesan saida mak Amu Papa haree iha ema ida, iha bispu ida, por ezemplu, atu hodi bele nomeia nia sai kardeál ida? Di'ak. Ita haree situasaun, teki-teki foti kardeál ida. Ha'u hanoin importante tebes pergunta ne'e, interesante atu ita-nia sarani sira mós bele komprende. Ita bele uza liafuan dehan méritu saida maka Papa hili ba bispu ida atu bele sai kardeál. Iha virtude lubuk ida. Se karik sai atu kritériu atu sai bispu ne'e, primeiru mak tenke ordena tiha ba padre, depois nia sai padre ona tinan 5 ba leten. Bele mós 35 anos ba leten. Nia naran ne'e tenke morin iha sosiedade nia leet. Iha sarani sira-nia leet. Depois nia estudu tenke másimu doutór, investiga, doutoramentu, i ki'ik maka mestradu. Iha teolojia, liuliu direitu kanóniku, iha dogma, iha mós Bíblia. Ou área teolojia sira seluk. Depois nia idade tenke 35 anos ba leten. Bele mós i 50 anos ba leten. Kritériu ba kardeál mós la halai sees hanesan ne'e. Tanba nia bispu tiha ona. Nia bispu tiha ona, maka foin Papa nomeia nia atu sai kardeál. Mas não é necessário. Atu sai kardeál, não é necessário ordena bispu. Hirak ne'ebé mak seidauk ordena bispu, kuandu Papa foti atu sai kardeál, posivelmente atu hetan ordenasaun, molok nia sai ba kardeál. Ordenasaun bispu. Ne'e ita-nia sarani sira, ne'e sei konfuzaun, ne'e ema barak seidauk hatene. Kardeál la'ós ordenasaun. Papa mak la'ós ordenasaun, ne'e eleitu de'it. Kardeál ninia ordenasaun ne'e iha ita-nia bispu. Entaun, grau tolu iha ordenasaun ne'e mak primeiru diákonu, ordena logo diákonu, depois de ordena diákonu tenke simu ordenasaun saserdotál, na'i-lulik nian, i grau ne'ebé boot liu maka ordenasaun episkopál, bispu. Sira na'in-tolu servisu mós la hanesan. Diákonu ordena atu ajuda bispu sira, diákonu labele hala'o servisu na'i-lulik ho bispu nian. Por ezemplu, diákonu seidauk bele fó konfesa, diákonu seidauk bele halo misa, diákonu seidauk bele tau mina ba ema moras sira. Padre bele halo servisu diákonu nian, bele halo servisu balun bispu nian, maibé nia labele ordena ema, ordena na'i-lulik. I mós kuandu iha sarani ne'ebé mak komete pekadu grave, ne'e nia labele fó konfesa. Posivelmente tenke hetan lisensa husi bispu. Agora bispu lae. Bispu bele ordena diákonu, bele ordena na'i-lulik, i mós bele ordena ninia padre seluk ne'ebé atu sai ba bispu, enkuantu hetan lisensa husi Santu Padre. Ne'e duni, kardeál ne'e eleitu, títulu de'it. Iha modelu tolu, kardeál. Ita tenta atu sarani sira bele komprende. Iha kardeál diákonu, iha kardeál presbíteru, iha kardeál bispu. Ha'u kontinua nafatin esplika para sarani sira bele komprende loloos. Agora, bolu kardeál presbíteru, kardeál sira tuir orden presbíteru, nai-lulik sira-nian. Maibé não signifika katak nia nai-lulik mak foti, lae. Ne'e la'ós ida-ne'e. Signifika katak nia seidauk sai bispu mak tenke foti, la'ós ida-ne'e. Nune'e mós ita-nia entendimentu kona-ba kardeál diákonu. La'ós tanba dehan se diákonu hela, balun hatete amu, se diákonu hela, nia sai kardeál tenke ordena ba bispu ka lae. La'ós ida-ne'e. Agora ha'u esplika para sarani sira bele komprende di'ak liután. Modelu tolu, tipu tolu kardeál. Ida bolu kardeál diákonu, ida kardeál presbíteru, ida kardeál bispu. Agora ita uluk mak kardeál presbíteru, tanba kardeál presbíteru ne'e kardeál ne'ebé maka númeru boot liu iha Konsistoríu Romanu, iha Vatikanu. Bolu kardeál presbíteru, tanba tuir orden presbíteru sira-nian. Tanba sá? Primeiru, normalmente, kardeál presbíteru ne'e, sira tenke arsebispu metropolitanu ou bispu diosezanu, igreja lokál. Hafoin sira mós ukun sira-nia igreja lokál ne'e, igreja partikulár ne'e mesak. Ezemplu maka, ita-nia Amu Papa agora ne'e, ne'e tama iha uluk ne'e nia kardeál presbíteru. Tanba nia kaer dioseze ida, nia sai tiha arsebispu ou bispu diosezanu. Depois, Papa hili nia atu tulun Papa iha servisu fatin, iha servisu Papa nian. Ne'e bolu kardeál presbíteru. Kardeál presbíteru la'ós dehan padre mak hili ba sai kardeál, tanba nia sei padre, tanba ema komprende liafuan presbíteru ne'e. Presbíteru ne'e harii liu ba iha igreja partikulár ne'ebé nia dirije ou nia manda. Ita-nia Dom Virgílio tama iha kategoria ne'e. Tama kategoria, tama iha, ha'u hatete buat rua ne'e. Kardeál normalmente sai tiha ona ou atuál. Atuál bispu, arsebispu, bispu metropolitanu ou arsebispu, ou bispu diosezanu. Entaun, ita-nia bispu ne'e tama iha klasifikasaun kardeál presbíteru tanba atuál nia arsebispu ou bispu diosezanu, nia ukun igreja lokál ninian. Kardeál diakonadu, kardeál diákonu. Kardeál diákonu ne'e la'ós dehan sira diákonu ne'e lae. Kardeál diákonu ne'e, ne'e mak bolu preladu. Sira ne'e mak besik liu servisu ba Papa. Maibé ninia regra hanesan de'it. Sira tenke liuhusi bispu, arsebispu ou bispu diosezanu. Depois maka foin hili sira atu sai kardeál diakonadu, maka ohin loron ita bolu preladu, katak sira ne'ebé mak besik liu servisu maka'as liu iha Amu Papa ninia sorin. Amu, antes ita kontinua, tanba kardeál to'o ona. To'o ona, ita akompaña live la chegada kardeál, hafoin ita kontinua fali tanba ne'e konversasaun ida ke interesante, hodi ita-nia sarani sira bele komprende liután. Telespetadores, ouvintes no maluk sira ne'ebé akompaña hela live streaming GMN nian. Oras ne'e daudaun, Kardeál foun no dahuluk Timor-Leste, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, to'o daudaun ona iha fatin selebrasaun misa solene Tasi Tolu. Tanba ne'e agora daudaun ita akompaña xegada kardeál nian, i hanesan ita haree iha ekran, sarani sira iha área Tasi Tolu kuaze ohin kedas, tempu meiudia komesa mai daudaun ona iha área Tasi Tolu, i ita hotu hatene, fatin selebrasaun agora, fatin ida ne'ebé iha tinan 1989, Papa João Paulo II, ne'ebé agora sai ona santu, São João Paulo II, selebra nia misa bainhira nia vizita Timor-Leste, ke iha tempu ne'ebá sei hola parte nu'udar propinsi ke-27 Indonézia, propinsi Timor Timur. Fatin ida-ne'e fatin istóriku, fatin ida ke iha istória boot, la'ós de'it ba sarani ka Igreja Katólika Timor-Leste, maibé mós ba istória luta Timor-Leste nian ba prosesu ukun rasik an. Tanba ne'e oras ne'e daudauk, ita akompaña ekran, sira ne'ebé tebe simu ona kardeál ne'ebé to'o ona daudauk, to'o daudauk ona iha área Tasitolu, ne'ebé orsida tan sei sai fatin selebrasaun misa ida-ne'e. Kardeál Dom Virgílio, Kardeál do Carmo da Silva SDB, ita bele akompaña la'o daudauk ona, mai ho sira ne'ebé simu husi bidu no tebe tradisionál iha kardeál nia oin. I dala ida tan, hafoin xegada ne'e, ita fiar katak la kleur tan, ita-nia selebrasaun misa solene ba lorokraik ida-ne'e sei hahú iha tuku 4 oras Timor-Leste, fiar katak barak husi ita ne'ebé akompaña transmisaun direta ida-ne'e iha tempu ne'ebé hanesan, ba sira maluk sira ne'ebé akompaña iha live streaming, fiar katak sira mós i sira iha tempu ne'ebé diferente, maibé atu ita-boot sira dala ida tan katak misa solene sei hahú iha tuku 4, tanba ne'e oras ne'e daudauk, oras hatudu tuku 3 liu minutu 48. Tanba ne'e ita fiar katak la to'o minutu 15 tan selebrasaun misa sei hahú, ita mós bele rona daudauk ona kántiku husi koru prinsipál ba selebrasaun misa ida-ne'e. Ita bele akompaña kardeál la'o tama ba daudauk ba fatin selebrasaun misa ba lorokraik ida-ne'e. Sarani sira kontinua mai nafatin husi fatin-fatin iha kapitál Dili. I hanesan horisehik ami informa ona, sarani sira la'ós mai de'it husi kapitál Dili, maibé mós husi parókia sira iha Timor laran tomak, husi munisípiu sira ne'ebé hakarak hamutuk ho sarani sira ne'ebé iha ona kapitál Dili, fó benvindu mai kardeál foun no dahuluk, i kardeál timoroan dahuluk mós iha Dili. Ita bele haree iha ekran, Kardeál Dom Virgílio, Kardeál do Carmo da Silva SDB, akompañadu husi Bispu Dioseze Maliana Dom Norberto do Amaral, akompaña mós husi enviadu espesiál Papa Francisco, Monseñór Marcos Prizzi, iha mós marka prezensa mós dezde horisehik delegasaun ka reprezentante Bispu Dioseze Atambua nian, Padre Félix Kossatz, SVD, ne'ebé hamutuk ho sarani katólika no igreja lokál timorense, fó benvindu ba Kardeál Dom Virgílio, Kardeál do Carmo da Silva SDB, hahú kedas husi aeroportu to'o selebrasaun Liturgia da Palavra iha Igreja Katedrál Imaculada Conceição, Vila Verde, Dili. I hodi akompaña prosesu ida-ne'e, ha'u sei kontinua fila fali dada lia ho Padre Nelson da Costa Freitas, ne'ebé hamutuk nafatin ho ha'u iha estúdiu mini Tasitolu. Amu, ita bele kontinua ita-nia konversasaun ohin. Kritériu sira ka kategoria sira ba kardeál sira, hanesan ohin Amu mensiona ona. Ha'u bá lai ida be, tanba iha tipu tolu kardeál ne'e, Papa foti ne'e, ida diákonu nian, ita esplika tiha ona. Depois, señora regra hanesan, kuandu ko'alia kona-ba kardeál diakonadu, ne'e kardeál ida ne'ebé mak tuir orden diakonia. Não signifika katak sira tenke ordena ba bispu, tenke ordena ba na'i-lulik tiha, maka sai bispu lae. Sira-ne'e bispu tiha ona ou atuál bispu metropolitanu, arsebispu ou bispu diosezanu, liuliu haree ba igreja partikulár ne'ebé mak sira ukun. Agora, aas liu ona, maka kardeál bispu. Tanba bolu kardeál bispu. Tanba sira ukun mais de seis ba sete dioseses hanesan. Liuliu iha Roma. Ezemplu tanba iha Roma akontese, bispu ida kaer igreja lubuk ida. Tanba ne'e bolu kardeál bispu, ida-ne'e mak aas liu. Grau ida aas liu mak kardeál bispu, tuirmai kardeál presbíteru, tuirmai kardeál diákonu. Entre tolu ne'e, ida be servisu besik liu Amu Papa, bolu kardeál diákonu. Tanba ita komprende liafuan diákonu. Ne'e, diákonu signifika mai husi liafuan gregu diákonos, i mai substantivu bolu diakonia katak servisu. Ita hotu-hotu hala'o servisu. Tantu leigus, na'in-lulik sira, diákonu, papa, bispu, ita hotu hala'o servisu diakonia. Diakonia katak servisu ne'ebé sira tenke hala'o. Tanba ne'e mak Papa hili kardeál tipu tolu ne'e, tuir sira-nia grau. To'o ona kardeál bispu, ita komprende katak sira ukun dioseze tuir istória Roma nian, bispu ida dala ruma berkar tiha igreja lima, neen, hitu, nune'e mak bolu dehan kardeál bispu. Ne'e kardeál ne'ebé aas liu ona iha dentro de kardeál sira. Agora kardeál sira-ne'e, ita bolu saida? Kardeál, sé mak kardeál? Kardeál katak, iha bahasa Indonesia dehan pejabat tertinggi gereja. Ita-nia dehan be pessoa alta dignitária iha Igreja Katólika depois de Papa. Primeiru Papa, tuirmai kardeál kedas. I kardeál sira hanesan órgaun konsultivu Papa nian. Hanesan ita iha dioseze ida, iha órgaun presbiterál, órgaun konsultivu ne'ebé tenke fó paresér, hanoin, ideias ba bispu diosezanu, ou bispu ne'ebé ukun dioseze. I nune'e mós hanesan Papa foti kardeál sira-ne'e atu sira forma órgaun ida bolu órgaun konsultivu. Órgaun konsultivu para atu fó paresér, fó hanoin ba Papa. No mós sira iha bolu sira-ninia grupu ne'e bolu Koléjiu Kardinalísiu. Koléjiu Kardinalísiu ninia servisu mak saida? Ohin ha'u dehan katak órgaun konsultivu Santu Padre nian, segundu hala'o servisu Papa nian. Ne'e mak Papa bele nomeia kardeál lubuk ida hodi sai embaixadór iha nasaun hotu-hotu. I servisu direta ne'ebé mak Papa fó ba, balun hanesan kardeál ne'ebé toma konta sakramentu sira, kultu divinu, justisa ho pás, família, edukasaun, ne'e iha sira-nia liman. Depois, kardeál sira mós forma Koléjiu Kardinalísiu ne'e, bolu dehan atu halo konsultóriu. Konsultóriu katak konsulta ho Papa, i wainhira kuandu Papa ida mate karik, sira duni maka konvoka konklave, atu kardeál sira reúne hamutuk hodi eleitu fali Papa foun. Servisu esensiál rua de'it. Sira órgaun konsultivu i servisu ajuda Amu Papa. Hotu-hotu mesak tenke hakarak lakohi, hakarak ka lakohi, sira tenke estuda filozofia ho teolojia, ne'e baze. Depois, kardeál hotu-hotu tenke iha espesializadu. Pelumenus mestradu ba leten, ou doutoradu, doutoramentu. Ida-ne'e hanesan kritériu sira ohin ha'u hatete iha inísiu. Antes ita kontinua, Amu, ita akompaña lai leitura de biografia kardeál, depois ita kontinua nafatin ita-nia konversa. Telespetadores, antes ha'u ho Padre Nelson kontinua konversasaun ida-ne'e, ita akompaña lai leitura de biografia kardeál foun no dahuluk, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB. Kardinalísiu Barrete Vermelho, ho títulu Cardeal Presbítero de Santo Alberto Magno. Ita kontinua fali ita-nia konversasaun, Amu. Timor-Leste dook la halimar husi Vatikanu. Oinsá Papa bele hatene, haree oinsá mak Papa bele hatene Dom Virgílio merese i ou bele sai kardeál? Komunikasaun oinsá mak Papa iha Vatikanu iha atu bele hatene sé mak nia tenke, liuliu Dom Virgílio, ne'ebé dook loos husi Vatikanu? Liu Papa hatene ne'e, iha parte. Ida ita hatene katak reprezentante Vatikanu ne'e hela. Embora pronúnsia seidauk iha, maibé ita-nia sekretáriu pronúnsia ne'e hela. Sekretáriu Vatikanu ne'e hela, Marco Prizi. Nia bele halo relatóriu ba iha Amu Papa. No mós aat vizita ad limina husi bispu sira tinan lima, tinan lima ba halo, talvés mós bele toka asuntu ida-ne'e. I iha inísiu ha'u hatete katak, nusá mak Amu Papa nomeia kardeál ida. Ne'e ha'u dehan katak parte edukasaun iha Timor ne'e, sein dúvida, igreja nia formasaun, nia edukasaun ne'e maka ohin kria ema matenek lubuk ida iha Timor to'o ohin loron mós, ita-nia nasaun sei konsidera nafatin Igreja Katólika nia edukasaun. Segundu, presiza sarani hotu tenke hanoin. Foti kardeál ida-ne'e katak ita tenke sai naroman, luz iha Ázia, luz kristaun, luz Jesus Kristu iha Ázia, Aziátiku. Ita bele hatene Indonézia kardeál, Malázia mós iha kardeál, Filipina mós iha kardeál, Timor mós agora iha kardeál. Tanba uluk kedas, Vatikanu hanoin atu Timor ne'e atu sai pórtiku Vatikanu nian. Nune'e mak 24 anos, Indonézia, maioria Islaun, maioria númeru mundu ne'e, Indonézia boot liu, maibé sira la konsege halo islamizasaun iha Timor. Tanba sira haree katak influénsia Igreja Katólika ne'e forte. Papa haree buat barak. Nomeia kardeál ida mós haree. Além de edukasaun, ita kuda tiha sarani sira-nia fiar. Maske sarani sira-nia ne'e bele sira-nia, mas ita haree katak sarani sira fiar. Ita-nia Timor ne'e sarani sira fiar. Só ke ita buka atu halo kle'an tan, halo futar tan, halo boot tan, halo di'ak liután, fiar sarani sira-nia ne'e, iha katekeze, iha formasaun família, iha edukasaun eskola nian. Tanba ohin loron, antes independente, ema ninia prátika vida kristaun ne'e ne'e profundu tebetebes, i ita bolu dehan sarani pratikante. Depois de katólika, ita independente tiha, ita barak desvaloriza valores kristaun. Barak haluha tiha doutrina. Hatene hela doutrina uma-kreda nian, hatene hela Maromak nia konfo hela, mas ita koko took halo sala ne'e, mai hetan kastigu hela. Tanba ne'e, iha prosesu fó independénsia ne'e, wainhira Papa hili kardeál ida, ohin ha'u dehan ne'e, krús todan ne'ebé Timor sei lori. Será que Timor, sarani Timor, Igreja Timor ne'e bele sai pórtiku Vatikanu? Bele sai luz evanjellu nian iha Ázia? Tanba Portugal, igreja iha mundu ne'e debe Portugal ho España ninia servisu lubuk ida. Tanba iha nasaun rua ne'e mak Papa fó orden, fó kbiit atu lori jentiu sira tama hotu iha Igreja Katólika. Antes ita kontinua, ita sei bá tan fali jornalista GMN ne'ebé atualiza ita informasaun. Jornalista GMN Mirandolina do Carmo sei ko'alia ho sarani sira balu ne'ebé marka ona prezensa iha fatin misa Tasi Tolu, hodi nune'e ita bele rona saida mak sira sente kona-ba selebrasaun misa ohin no prezensa kardeál foun no dahuluk Timor-Leste nian. Mirandolina, halo favór. Loraik di'ak maluk ouvintes no telespetadores, oras ne'e daudaun ha'u, ita-boot sira bele haree, ha'u iha hela sarani balu ida ne'e leet. Ita-boot sira mós bele haree katak sarani barak tebetebes ne'ebé ke sente entuziazmu tebetebes no haksolok hodi partisipa iha selebrasaun misa ida-ne'e. I maluk ouvintes no telespetadores, ha'u mós sei bá dada lia ho ita-nia sarani balu ne'ebé ke oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha fatin ida-ne'e. Lokraik di'ak, señór. Lokraik di'ak. Ita di'ak ka lae? Ha'u di'ak. Ita naran saida? Ha'u-nia naran Ribeiro Colimau Martins. Ita mai husi munisípiu ne'ebé? Ha'u husi munisípiu de Dili, parókia Becora. Di'ak, señór, tanba sá mak ita-boot hakarak mai partisipa iha misa ida-ne'e? Ha'u hanesan sarani, hanesan sarani ha'u orgullu tebetebes ba iha, hakarak partisipa iha misa ne'e tanba primeira vez Vatikanu rekoñese kreda Timor atu hetan kardeál foun ida ba iha Timor ne'e, hanesan sarani ha'u orgullu tebetebes ba iha momentu ida agora daudaun. Di'ak, nu'udar sarani katólika, saida mak ita-boot hakarak, ita esperansa saida mak ita-boot hakarak hato'o ba ita-nia kardeál foun nia futuru? Esperansa boot ba futuru, ho ita-nia kardeál foun bele sai masin no naroman ba mundu, i bele hodi kreda maduru liután iha nia atividade pastorál sira, atu hodi mós pás no dame mai ita Timor, liuliu ba ita Timor hotu. Ida-ne'e ha'u-nia esperansa boot ba kreda Timor bele atu di'ak liután ba futuru. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu horik ho imi. Maun-alin no feton sira, atu hala'o loloos mistériu santu sira, hanoin lai katak ita ema mak sala. Konfesa ita salan. Ha'u konfesa ba Maromak, ita Maromak Na'i, no ba imi maun-alin no feton sira, katak ha'u sala fila-fila, hodi hanoin no hateten. Ha'u sala, ha'u sala tebes. Tan ne'e ha'u husu ba Santa Maria, Virjen nafatin, ba anju no santu sira hotu, no mós ba imi maun-alin no feton sira, atu harohan Maromak ita Na'i mai ha'u. Maromak ita Maromak Na'i sadia ita bá, perdua ita salan, lori ita ba moris rohan-laek. Mai ita harohan. Na'i ami-nia Maromak, Ita haruka Maksoin mai ami, hodi halo ami sai nu'udar Ita oan fudin. Simu ho laran-luak ami-nia hamulak. Tan fiar Kristu, bele hetan liberdade tebes no rahun-di'ak. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, Ita Oan, be Maromak ho Ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Lia husi livru Apóstolu sira nia Hahalok. Iha loron hirak ne'ebá, ho aten boot, Paulo ho Barnabé hateten: Uluk nanain, ami haklaken Maromak nia liafuan ba imi. Maibé, tan imi la simu liafuan ne'e, tan imi rasik hanoin katak imi la soi atu simu moris rohan-laek, ami fila oin ba ema jentiu sira. Basá, na'i, ami halo nune'e. Ha'u foti ó nu'udar roman ba nasaun hotu, atu ó bele lori Maksoin la'o lemorai. Rona tiha lia hirak ne'e, ema jentiu sira laran ksolok tebetebes hodi hahi'i Na'i nia liafuan. Ema hotu-hotu ne'ebé Maromak fihir ona atu simu moris rohan-laek, ema sira-ne'e fó duni laran hodi fiar. Nune'e, Na'i nia liafuan namkari iha fatin tomak ne'e. Na'i nia Futar Lia. Na'i hadomi nia povu, Na'i hadomi nia povu, Na'i hadomi nia povu. Ema laran boot sira-nia fuan haksolok. Maromak nia sarani sira haksolok ba. An ahi la mohun iha sira ibun. Ema nia sarani sira-nia glória. Lia husi São Paulo nia primeira surat ba sarani sira iha Korintu. Maun-alin sira, wainhira imi ida iha buat ruma hasoru maun-alin ruma, oinsá imi brani lori nia ba tribunál ne'ebé ema la loos nian, la'ós iha tribunál santu sira-nian? Imi la hatene katak santu sira mak sei tesi lia ba mundu tomak? Imi sei tesi lia ba mundu karik, imi la to'o atu tesi iha tribunál ne'ebé ki'ik liu? Imi la hatene katak ita sei tesi lia ba anju sira? Ne'e duni, tansá ita labele tesi lia kona-ba buat ne'ebé moris ne'e nian? Ne'e duni, imi iha buat ruma karik, tansá imi lori sira-ne'e ba juís ne'ebé ema haree aat liu iha kreda? Ha'u dehan atu hamoe imi. Imi la iha ema iha imi leet ne'ebé matenek atu tesi lia kona-ba buat ruma iha imi maun-alin sira? Maibé, maun bá hasoru alin iha tribunál, no tribunál ne'e jentiu sira-nian? Katak hasoru malu iha tribunál la di'ak ba imi. Tansá la tahan buat aat? Tansá la husik ema lohi imi? Maibé imi rasik mak halo aat no lohi ema, no imi halo ida-ne'e ba imi-nian maun-alin rasik. Imi la hatene katak ema aat sei la simu Maromak nia reinu nu'udar liman-rohan? Keta husik ema bosok imi. Sira ne'ebé halo sala fo'er ho feto-raan, ka adora lulik, ka halo sala fo'er ho kaben-na'in, ka halo sala fo'er ho maluk mane ka maluk feto, ka na'uk-teen, ka karak-teen, ka lanu-teen, ka sira ne'ebé konta ema nia vida, ka tama uma atu na'uk, sei la simu Maromak nia reinu nu'udar liman-rohan. Uluk imi balun hanesan ne'e, maibé ohin imi fase moos ona. Imi sai santu ona, imi sai ona ema loos iha Na'i Jesus Kristu nia naran no iha Maromak nia Espíritu. Na'i nia Futar Lia. Aleluia. Na'i horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. Iha loron hirak ne'ebá, Jesus sa'e ba foho atu harohan. Kalan tomak, nia harohan ba Maromak. Iha dadeer, nia bolu ba nia an eskolante sira, hodi fihir husi sira leet na'in 12 ne'ebé nia hanaran apóstolu. Simão, ne'ebé nia hanaran Pedro, ho nia alin André. Tiago, João, Filipe ho Bartolomeu. Mateus, Tomé, Tiago Alfeu nia oan. Simão, ne'ebé hanaran Zelozu. Judas, Tiago nia oan, no Judas Iskariotes, ne'ebé sei saran nia. Tun tiha hamutuk ho sira, Jesus tuur tiha iha rai-tetuk ida. Iha ne'ebá, eskolante barak, ho tan ema lubun boot, husi rai Judeia tomak, husi Jerusalém, no husi tasi-ibun Tiro no Sidónia nian. Mai atu rona nia, no mós atu hetan isin-di'ak husi sira-nia moras, no sira ne'ebé espíritu fo'er sira book, no sira hotu hetan di'ak. Sira hotu buka atu kona nia, basak biit sai husi nia, hodi fó isin-di'ak ba sira hotu. Lia Maksoin. Exelénsia Reverendísima Monsenhor Norberto do Amaral, Reverendíssimo Monsenhor Marcos Price, Sua Excelência Senhor Presidente do Parlamento Nacional, Sua Excelência Senhor Primeiro-Ministro, Sua Excelência Senhor Presidente do Tribunal de Recurso, Reverendo Padre Cossa, representante Monsenhor Dominico Soco, Bispo de Atambua, Sua Excelência, ex-Presidente da República, Reverendo Padre Alípio Gusmão, reverendos padres, religiosos, religiosas, excelências membros do governo, distinto, distinta deputados, ex-titulares, lideransa partidus, diplomatas, líderes husi relijiaun oioin, Exelénsia Señór Komandante Polísia Nasionál, Exelénsia Señór Xefe Estadu Maiór Jenerál dos FALINTIL, Exelénsia Señór Prezidente Komisaun Konjunta ba selebrasaun ida-ne'e, ba ha'u-nia família, ha'u-nia pai ne'ebé iha leten haree hela, mãe no maun-alin, família husi Ossu, Venilale, katekistas, líderes movimentus eklesiásticos, grupu kategoriais, sarani doben, liuliu juventude sira ne'ebé futuru ba kreda no ba nasaun. Sarani hotu ne'ebé lokraik ne'e marka prezensa iha ne'e. Nune'e mós sira ne'ebé labele mai, bele asiste husi média. Ba sira ne'ebé iha rai-li'ur, tanba ba buka matenek no ba buka moris. Ba ita-boot sira hotu ninia domin no ksolok, ha'u ata agradese. Ba ita-boot sira hotu, ha'u ata nia prezensa, ha'u-nia boa tarde ba ema hotu. Ho ita-boot sira mak ha'u klamar hahi'i Maromak, Maromak domin-na'in, Maromak ida ne'ebé laran-sadia basa nia matan monu loos ba kreda Timor, ba povu Timor, ho solisitude, ho nia benevolénsia. Maluk doben sira, habada karik liafuan furak mai husi Na'i Maromak nian ne'ebé foin ita rona, ha'u bele dehan mensajen badak ida-ne'e. Na'i Maromak halo konvite ida mai ita hotu. Ohin ita rona iha primeira leitura ho Evanjellu nia bolu, Maromak la esklui ema ida. Ita mak dala barak fila kotuk ba Na'i Maromak. Tan Na'i Maromak bolu ita, ema ida-idak. I liuliu hirak ne'ebé hatudu ninia vontade di'ak, ninia hakarak atu kolabora ho Maromak ninia planu, atu hatán ba Maromak ninia bolu, no haka'as an atu la'o iha dalan loos, la'o iha dalan di'ak. I dalan ida-ne'e mak hanaran ba ita sarani ita bolu dalan santidade ninian. Evanjellu hahú ho fraze furak ida ne'ebé dehan: Jesus sa'e ba foho atu harohan. Molok atu fihir ema ne'ebé sei sai ninia kolaboradór ka apóstolu sira, nia sa'e ba foho atu harohan. Nia hatene katak knaar apóstolu ida nian importante tebes. Jesus sa'e ba foho iha ita-nia moris. Hafutar ho foho no tetu. Kada loron, ita deskobre buat foun oioin. Momentu ruma ita hasoru rai-naruk ne'ebé ezije halo esforsu barak. No momentu balun ita goza, ita kontente, tanba buat hotu hakmatek, la'o di'ak. Dala ruma ita koko momentu rua ne'e simultaneamente. Hanesan iha rai, la iha rai ida ne'ebé tetuk de'it, nune'e mós iha moris. Iha ninia aas, nune'e mós iha ninia tetuk. Foho iha Sagrada Eskritura hanorin ita lisaun ruma kona-ba moris, no ba Maromak ninia di'ak no grasa. Sa'e foho ezije preparasaun, ezije forsa atu bele la'o to'o rohan. Iha Sagrada Eskritura, iha istória barak kona-ba foho. Hanesan Abraão, Maromak koko nia fidelidade iha foho Moria. Iha livru Génesis, Maromak haruka Abraão bá iha foho atu sakrifika nia oan Isaac, oan mane-mesak. Abraão la revolta, maibé nia hatene obedese, halo tuir. Haruka nia atu lori de'it buat ne'ebé presiza hodi halo sakrifísiu iha foho leten. Abraão nia fidelidade ba Maromak, Maromak haraik bensaun i Maromak salva nia oan Isaac. Moisés iha foho Sinai simu ukun-fuan 10 hanesan haktuir mai ita iha livru Deuteronómiu no livru Ézodu. Iha foho Karmelu mak profeta Elias prova ba ema katak ita-nia Maromak mak Maromak ne'ebé loos. Elias harohan hodi husu ahi husi lalehan han mohu hotu karan, ai-sunu, fatuk no ai-kdesan, no halo maran bee ne'ebé sira fakar ba ahi. Ema husi rai ohin loron kontinua konsidera foho Karmelu foho santu, iha ne'ebé ema bá atu harohan, ema bá atu husu grasa. Iha Tabor, Jesus nakfilak an, transfigura an iha eskolante na'in-tolu nia oin. Jesus lori de'it eskolante tolu ne'e hamutuk ho nia iha Tabor. Iha ne'ebá mak nia hatudu ninia glória, no eskolante sira sente furak oinsá atu horik iha Maromak ninia kadunan santu. Ne'e hotu hatudu mai ita oinsá Maromak halo buat kmanek oioin iha fatin ne'ebé aas. No ida-ne'e ita mós bele hetan konfirmasaun ho buat ne'ebé hakerek iha karta ba Ebreu ne'ebé dehan: To'o ba foho Siaun no Maromak moris nia sidade, Jerusalém lalehan, iha ne'ebé anju rihun ba rihun halibur an tiha ba festa. Sa'e ba foho signifika buka atu besik liután ba Maromak. Buka atu esperiénsia Maromak iha ita-nia moris. Nu'udar sarani, ita mós presiza aprende atu sa'e Na'i nia foho. Maibé iha Salmu 24 dehan: Sé mak bele sa'e ba Na'i nia foho? Sé mak bele hamriik iha Na'i nia santuáriu? Salmu ne'e kontinua dehan: Ema be liman moos, ema ne'ebé fuan moos, ema ne'ebé la foti an ho asuntu mamuk sira no la jura lia falsu sira, ema ne'e sei simu Na'i nia bensaun no prémiu husi Na'i nia Maksoin. Segunda leitura ohin fó hanoin mós mai ita kona-ba ida-ne'e. Afirma tan hodi dehan mai ita: Imi la hatene katak ema aat sei la simu Maromak nia reinu nu'udar liman-rohan? Depois nia dehan: Keta husik ema bosok imi. Sira ne'ebé halo sala fo'er ho maluk mane ka maluk feto, ka na'ok-teen, ka karak-teen, ka lanu-teen, ka sira ne'ebé konta ema nia vida ka tama uma atu na'ok, sei la simu Maromak nia reinu nu'udar liman-rohan. Maluk doben sira, mai ita sa'e ba Na'i nia foho. Misa iha Tasi Tolu la'ós fatin baibain ida. Tasi Tolu fatin ida ne'ebé iha signifikadu espesiál ba povu Timor, ba sarani Timor. Loos duni iha fatin ida ne'ebé maran. Hanoin wainhira komisaun organizadora no Konferénsia Episkopál hanoin atu misa iha ne'e, ou wainhira ita simu konvite de'it atu ba misa Tasi Tolu, ita-nia reasaun mak saida? Manas, rai rahun, bee la iha, ai mós la iha, sá tan amu lulik sira balun tuur iha loro laran. Ne'ebé dala ruma ita hanoin kona-ba Tasi Tolu, ita dehan, ei, di'ak liu katedrál de'it ka iha fatin ruma ne'ebé iha AC, ita tuur hakmatek, duké ita bá habai an iha rai rahun no iha loron ne'ebé manas sunu ita sai mutuk hotu. Ema ne'ebé atu mai iha ne'e tenke hatene katak ita la'ós mai atu halo turizmu, ita la'ós mai atu pasa vida, maibé ita mai atu harohan. Tan ne'e ita mai ho espíritu ida sakrifísiu ninian. Hanesan ema ne'ebé atu sa'e foho. Karik ita mós ne'ebé ohin hakat mai iha ne'e, ita hakarak esperiénsia Maromak iha fatin ne'e. Manas, rai rahun, buat hirak-ne'e hotu dala ruma halo ita atu sente uitoan Maromak Tanba ita husik buat ne'ebé malirin ninian, buat ne'ebé di'ak ninian, maibé ita mai atu koko uitoan. Basá iha duni fatin ne'ebé maran no rai-rahun ne'e, mak sarani no povu Timor halibur hamutuk ba dala uluk simu Sua Santidade Papa João Paulo II, ne'ebé oras ne'e santu iha lalehan, nia hateke hela mai ita. Nia vizita lori esperansa ba povu ne'ebé dezesperu no lori ksolok ba sarani sira, atu iha sira-nia susar buka nafatin. Maske sira-nia susar sai nafatin naroman, sai nafatin masin iha sosiedade. Ninia prezensa badak loos iha ita-nia leet, maibé kontribuisaun boot ne'ebé nia husik hela ba kreda no ba povu iha ita-nia istória no ita-nia peregrinasaun. Nia vizita prezente boot ida Maromak ninian ba nia povu iha momentu ida ne'ebé ita bolu oportunu loos. Liu tiha tinan 33, São João Paulo II nia vizita. I ohin loron mós ita hein hela bainhira loos mak Papa Francisco atu mai. Ne'ebé kuandu hanesan ami sira be foin ba Roma ne'e, ema sempre husu, Papa dehan buat ruma ka lae, bainhira mak mai. Ne'ebé ami sira bá ne'e husu ba ami hotu bá ne'e, ami barak mak bá mak ne'e. Maibé ha'u pesoalmente iha loron ikus enkontru ninian ha'u husu ba nia dehan, Sua Santidade, timoroan sira hein nafatin Ita-Boot ninia prezensa. Maski nia susar atu hamriik, maibé iha ninia kadeira roda ne'e, ho lian maka'as nia dehan, ha'u sei bá Timor. Ita kontinua koko no esperiénsia Maromak ninia domin. Domin ida-ne'e mak hatudu liuhusi surpreza ne'ebé Maromak halo ba ninia povu. No ida-ne'e mak razaun mai ita-nia halibur hamutuk iha ne'e. Hanesan dala barak ha'u dehan, wainhira Maromak bolu, wainhira Maromak fihir, wainhira Maromak tau ninia liman ba ema ida iha ita-nia leet, ne'e sinál katak Maromak hadomi nafatin povu ida-ne'e. Maromak tau matan nafatin ba ninia povu. Maromak la haluha povu ida-ne'e. Nia hadomi. Tanba domin ida-ne'e mak ohin ita mai halibur hamutuk atu hasa'e ita-nia obrigadu, ita-nia agradesimentu ba di'ak ne'ebé Na'i Maromak kontinua hasuli mai ita. Dala ruma ita husu, tau ita-nia sinál de agradesimentu ba Maromak ne'e ita sukat ho saida? Di'ak Maromak ninian kontinua suli mai ita. Nu'udar sarani, nu'udar povu ida ne'ebé fiar iha Maromak, oinsá mak ita mós bele kontinua haburas domin ida-ne'e iha ita-nia leet. Iha felisitasaun husi ema oioin fó mai atan ha'u desde dia 27 de agosto de 2022 mai to'o loron hirak ne'e. Iha liafuan oioin, iha balun dehan, Santu Padre fó prémiu ida-ne'e ba Timor-Leste, la'ós de'it tanba ema ida, ne'e katak tanba ha'u. Maibé liuliu rekoñese sakrifísiu povu ida-ne'e ninian, korajen sarani ida-ne'e ninian, iha momentu hotu-hotu. Liuliu iha momentu hirak ne'ebé difisil iha kreda, povu no nasaun nafatin fiél ba Maromak. Segundu, momentu ida afirma iha kreda universál identidade povu ne'ebé maioria katólika iha rai ki'ikoan ida-ne'e. Datoluk ninian, husi fatin oan ne'e mak ita bolu mós ita atu fó sasin kona-ba di'ak hotu Maromak nian ne'ebé ita simu no kontinua simu. Hanesan hanoin fali liafuan São João Paulo II ninian tinan 33 liubá, masin no naroman. Liafuan hirak-ne'e ohin loron sei manas iha ema barak ninia tilun. Ita la haksolok tanba de'it rekoñesimentu ida no afirmasaun ida iha mundu, maibé konvite ida oinsá papél povu no kreda Timor nian bele kontribui ba mundu. Ita-nia istória iha tinan 20 ne'e hatudu oinsá ita aprende atu hatene hadame malu. Hadame malu ho ema hotu-hotu. Liuliu ho hirak ne'ebé ita hanaran ita-nia inimigu sira. Hatudu ona oinsá ita iha tinan ida-ne'e mós, iha vésperas ba 20º aniversário restauração da independência, ita-nia Parlamentu Nasionál mós adota ona dokumentu Fraternidade Umana. Sai dokumentu ida iha ne'ebé sei implementa mós iha ita-nia rain. Tan ne'e durante entrevista balun ne'ebé ema halo, husu kontribuisaun saida mak hanesan resposta Timor ninian ba prezente Amu Papa ninian. Ha'u dehan de'it ba sira dehan ha'u la hatene nasaun hira iha mundu ne'e ne'ebé adota ona dokumentu Fraternidade Umana. Jadi parabéns ba ita-nia governu, ita-nia parlamentu, ita-nia estadu ne'ebé foti inisiativa ida-ne'e. Ne'e duni, ne'e hanesan ezemplu oan ruma ne'ebé iha buat barak, maibé ita lalika temi buat hotu-hotu. Di'ak hotu-hotu ne'ebé ita iha temi hotu kedas, orsida ema dehan ita-nia inus kuak luan demais. Maibé buat seluk ne'ebé presiza tau ita-nia neon mós mak haree mós la'ós buat di'ak de'it. Maibé ita mós tenke iha korajen atu hatene haree ba iha buat ne'ebé ita presiza hadi'a. Mai ita sa'e ba Na'i nia foho. Iha moris ita tenke aprende loroloron kontinua sa'e, la'o, hakat ba oin. Esforsu hotu ne'ebé na'i-ulun sira halo atu sai di'ak liu ezije ema hotu ninia kolaborasaun. Liafuan fraternidade mai husi frater, irmaun, e maun-alin. Bele sai realidade ida iha ita-nia leet. Ita hotu presiza halo esforsu ida. Fulan hirak ikus ne'e, ita hotu haree, maibé ha'u partikularmente, ha'u akompaña iha média no haree mós tun ba iha parókia sira haree. Ho reativa organizasaun arte marsiais iha fatin barak. Ita haree katak mosu ho uniforme oioin. Hahú partisipa mós iha atividade kreda nune'e mós nasaun ninian. Dala ruma ba iha parókia barak ita haree kór oioin. Haree asembleia goma kreda ne'e moris liután wainhira kór barak liu, maibé ita sai ida de'it. Pesoalmente, ha'u kontente wainhira haree, maski kór oioin, tau hamutuk halo ita sai forte liu, hetan forsa. Iha fulan Jullu, ha'u hanoin katak ita-boot sira tuir hela krús naruk-boot ida ne'ebé sarani sira iha Maubisse halo iha ne'ebá, ho metru 22 nia naruk, i nia sorin ne'e 4 metru, sorin, lira sorin-sorin ne'e 4. Maibé halo ho besi, karik besi boot hanesan ne'e haat, mak tau hamutuk. Ha'u-nia tetu karik ha'u la hatene kilu hira. Maibé autoridade iha ne'ebá ninian, ha'u husu oinsá mak imi lori krús ida-ne'e ba to'o iha foho Balibo ne'ebá nia leten. Sira dehan, arte marsiais hotu ne'ebé husi Aileu ho Ainaro, ami bolu hamutuk hotu, tau forsa hamutuk, mak ami lori krús ida-ne'e. Ami la'o de'it, oras ida mak to'o ba iha ne'ebá. Maibé sira lori krús boot sa'e foho ida ne'ebá mós. Maibé atu buat ne'ebé halo ha'u admira mak buat ida-ne'e. Forsa, wainhira tau hamutuk, ita-nia forsa. Tau ba kotuk buat ne'ebé halo ita hanoin oioin ita-nia diferensa sira, maibé tau buat ne'ebé ita-nia forsa hamutuk atu halo di'ak. Ida-ne'e mak kultura foun ne'ebé grupu arte marsiais presiza promove. Tan ne'e, permite ha'u atu bele dehan ba líder sira arte marsiais ninian, sira ne'ebé iha nivel nasionál no nivel tun to'o iha baze. Hakarak atu propoin, atu hakiak ita-nia foin-sa'e sira-nia espíritu ida hatene kaer liman servisu hamutuk, espíritu diálogu, espíritu respeita malu, hadomi malu. Hanoin molok ita atu implementa dokumentu Amu Papa ninian, FRATEL, ema hotu mesak maun-alin, ho de'it maluk sira ne'ebé dehan katak ita-nia fiar la hanesan, maibé di'ak liu wainhira ita, maski kór la hanesan ka saida de'it, maibé dokumentu ida-ne'e tenke book ita hotu-hotu ninia fuan, ita hotu-hotu ninia laran. Liuliu ita-nia foin-sa'e sira. Atu ita hotu ne'ebé iha papél atu eduka, atu hanorin, atu orienta. Liuliu ita-nia foin-sa'e, adolexente sira. Valór, virtude, kultura domin, kultura dame ninian. Ida-ne'e mak kultura ne'ebé foun, ka la'ós foun. Maibé Maromak nia liafuan ne'ebé kontinua hanorin mai ita. Konvida ita mós atu buka maneira foun oinsá ita bele promove dame, domin, iha sosiedade ne'ebé dala ruma ita haree violénsia oioin ne'ebé buras iha ita-nia leet. No ida-ne'e mak ita hotu ninia vokasaun. Maromak bolu, la'ós bolu de'it apóstolu sira iha tinan 2020 liubá ne'e, maibé ohin nia renova mai ita hirak ne'ebé iha ne'e. La'ós de'it bolu ha'u ne'ebé fó knaar nu'udar kardeál ninian, hanesan ha'u dehan fila-fila. Bolu prezente ne'e fó ba ita hotu. Oportunidade ida atu ita hotu ne'ebé ohin halibur hamutuk iha ne'e atu koko, la'o hamutuk, sa'e ba Na'i nia foho. Atu ita bele esperiénsia duni Maromak iha ita-nia komunidade, iha ita-nia aldeia, iha ita-nia sosiedade laran. Ita hotu ne'ebé ohin mai iha fatin ida-ne'e, nune'e mós ema hotu ne'ebé rona hela mensajen ne'e, tau iha ita-nia neon konvite Maromak ninian. Mai ita sa'e ba Na'i nia foho. Presiza iha korajen atu husik atitude no komportamentu ne'ebé la'ós saudavel. Komportamentu ne'ebé dala barak mai la'ós atu konstrui, maibé atu sobu, hamate valór kultura moris ninian. Molok atu termina, husu ita-boot sira atu reza nafatin, i liuliu reza mós mai ha'u ne'ebé simu knaar ida-ne'e. Wainhira ita-boot sira tuir iha média, haree jestus oioin. Maibé ha'u hakarak atu mensiona de'it jestu rua ne'ebé iha loron nomeasaun ninian ne'e, ho fraze ida, ou fraze rua ne'ebé mós fó hanesan misaun ba kardeál ida. Wainhira Amu Papa tau barreta mean ne'ebé horisehik ha'u tun husi kampu ha'u tau buat hanesan xapeu mean boot ida ha'u-nia ulun ne'e la'ós dekorasi. Maibé ida-ne'e responsabilidade boot ida. Wainhira nia tula buat mean ne'e ba ha'u-nia ulun ba ami kardeál sira, nia dehan: Ba Maromak ida ne'ebé aas liu hotu nia glória no onra, Sede Apostólika, simu ba barreta mean ne'e mak sinál dignidade kardeál nian. Signifika ó-nia prontidaun atu halo ho korajen, maski dala ruma presiza fakar duni raan, atu haburas fiar sarani, haburas pás, trankuilidade iha Maromak nia povu nian, ba liberdade no progresu Santa Kreda Romana. Ida-ne'e bareta oan ne'e. Ne'e hakerek karik teze boot ida bele sai husi ne'e. No wainhira hotu tiha nia tau kadeli ida-ne'e mai ha'u-nia liman, nia dehan: Simu bá kadeli ne'e husi Pedro nia liman. Tanba Santu Padre mak reprezenta São Pedro. Simu bá kadeli ne'e husi Pedro nia liman. No hatene katak ó-nia domin ba Santa Kreda haforsa ho domin prínsipe apóstolu sira ninian. Hanesan ohin ita mai hamutuk iha ne'e, ita agradese, ita reza atu buat ne'ebé ita hotu, ksolok ne'ebé ita hotu simu, atu ksolok ida-ne'e la nabeen, la maran liu de'it loron ida rua, maibé ida-ne'e sai responsabilidade ba ita hotu. Mai ita agradese ba Maromak, ita saran ba Maromak ita hotu ninia intensaun. Tau iha Na'in Feto Imaculada Conceição, Liurai Feto Timor ninian nia ain-hun. Liuhusi São João Paulo II, santu ida ne'ebé hadomi tebetebes rai ida-ne'e nia intersesaun. Ita husu sira-nia intersesaun atu tulun ita hotu bele loron ba loron ho haraik an aprende atu sa'e ba Na'i nia foho, sa'e esperiénsia Maromak iha ita-nia família, iha ita-nia komunidade, iha ita-nia nasaun. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Maun, alin no feton sira. Iha loron kmanek ita-nia istória uma-kreda nian. Mai ita hasa'e ita neon ba Aman Maromak bele buat hotu. Ita-nia hamulak atu buat karan moruk foun nian ne'ebé ita hala'o daudaun bele sai buat kmanek maksoin ba Timor-Leste no mundu tomak. Ita hotu hatán ho fiar: Na'i rona ami. Ba Santa Kreda, nu'udar sinál maksoin ba buat tomak no ba mundu, atu iha nia ema hotu ne'ebé moris iha tempu ohin loron, bele hatene katak sira Maromak nia oan, no bolu sira atu bele moris didi'ak, nu'udar maun-alin no feton iha domin, dame no progresu nian. Ita harohan. Ba Santu Padre, hamutuk ho bispu sira, na'in-lulik sira, diákonu sira, atu simu tulun husi lalehan, sira bele fó sira-an tomak, hodi servisu ba klamar sira. Ita harohan. Ba nasaun Timor-Leste nia oan sira hotu, atu kaer metin nafatin ba fiar iha Maromak, hamoris unidade no fraternidade, halakon fahe malu, hametin justisa no domin, iha nasaun no iha povu ida-ne'e. Ita harohan. Ba Sua Eminénsia Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, atu nia halo tuir loloos knaar apóstolu sira-nian, loroloron iha nia hahalok, hatudu ba ema tomak Kristu loloos, na'in-lulik, bibi-atan di'ak, mestre, no atan ba ema hotu. Ita harohan. Ba sarani sira hotu ne'ebé ohin partisipa iha misa santa ne'e, atu ita hetan tulun wa'in husi lalehan, ita bele hetan aten-brani hodi fó sasin Kristu ba ema seluk. Ita harohan. Maromak ami Na'i, sei tilun ba ami-nia lia harohan ne'ebé ami hasa'e ba Ita, tanba fiar metin iha Ita futar laran-luak ne'ebé rohan-laek. Hodi ami Na'i Jesus Kristu Ita Oan, be Maromak ho Ita, hamutuk iha Espíritu Santu. feton sira harohan ba, atu Aman Maromak Bito mak Na'i bele simu karamutu ha'u no imi-nian. Maromak haraik manek mai ami, atu ami serbí loloos Ita, hodi buka hakmatek. Tulun ami bele hahi'i Ita ho buat karan ne'e. Tulun mós atu mistériu ne'ebé ami halo hametin ami ho Ita. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, Ita Oan, Maromak ho Ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Hasa'e imi neon ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak Biit-Na'in, hun no rohan-laek. Agradese Ita nafatin, husi rai-ulun to'o rai-ikun, ne'e ha'e ami knaar loloos, ami Maksoin. Bibi-atan ba nafatin, la husik ita bibi sira, maibé Ita-Boot bali no tau matan nafatin ba sira, hodi rahun-kmanek apóstolu sira. Atu na'i-ulun sira bele tuirmai, nusá seluk Ita Oan-Mane Jesus Kristu bele lori sira husi wa'in ba wa'in. Tan ne'e, hamutuk ho anju no santu sira, ami hahi'i Ita hodi haksolok hananu. Aman laran-luak rohan-laek, ho haraik an ami harohan ba Ita. Hodi Jesus Kristu Ita Oan ami Na'i, ho laran-di'ak, simu no haraik bensaun ba karan kmanek hirak-ne'e. Karan ksolok hasa'e nian ida-ne'e ne'ebé santu no moos. Ami hasa'e karan kmanek ne'e ba Ita, ba Ita Kreda Santa no Katólika, haraik dame ba nia, tahan no ukun nia iha rai hotu, hamutuk ho Ita atan Papa Francisco, ho ha'u Ita atan folin-laek, no bispu sira hotu be tuir lia-loos no haklaken fiar katólika no apostólika. Na'i, hanoin Ita atan feto no atan mane sira. No sira hotu be Ita iha ne'e daudaun. Be Ita-Boot hatene didi'ak ona sira-nia fiar no fó ba Ita-nia knaar. Ó Maromak, hun no rohan-laek, moris no loloos, ami hasa'e karan kmanek ne'e ba sira. No sira mós hasa'e kalan sakrifísiu hahi'i nian ne'e ba ita. Ba sira, no mós ba sira maun-alin, ba feton hotu-hotu, hodi kasu sira salan atu hetan Maksoin no hakmatek be sira hein. Hamutuk ho kreda tomak, ami ain ó Hanoin Maria Virjen nafatin nakonu ba glória. Jesus Kristu, ami Maromak no Na'i nia Inan, no hanoin mós nia kaben São José, hanoin sira be han kmanek apóstolu no mártir sira, Pedro no Paulo, André, Tiago, João, Tomé, Tiago, Filipe, Bartolomeu, Mateus, Simão no Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio, Cipriano, Lourenço, Crisógono, João no Paulo, Cosme no Damião, no santu sira hotu. Hodi sira-nia kolen no harohan, haraik mai ami, tulun no mahan, iha buat hotu no ba nafatin. Na'i, simu ho laran di'ak kalan ksolok be ami Ita atan sira, hamutuk ho Ita família tomak, hato'o ba Ita. Haraik dame mai ami-nia loron sira. Hasai ami husi todan sala nian, no sura ami hamutuk ho sira be Ita-Boot hili ona. Na'i, ho kbiit Ita bensaun nian, halulik kalan ksolok ne'e, simu nia nu'udar hamutuk espíritu nian kmanek liu, atu nakfilak mai ami ba Ita Oan doben, ami Na'i Jesus Kristu nia isin no raan. Iha kalan molok atu simu terus, nia kaer tiha paun iha nia futar liman santu, foti matan ba lalehan, Ita-Boot Maromak nia Aman kbiit tomak na'in, hodi agradese. Haraik bensaun ba paun, tilu fahe, no fó ba eskolante sira dehan: Simu bá, hotu-hotu han. Ne'e ha'u isin, ne'ebé tan imi sei saran la mate. Nune'e mós, han kalan hotu tiha, kaer tiha kálise santu ne'e iha nia futar liman santu, hodi agradese, haraik bensaun ba tua, no fó ba nia eskolante sira dehan: Simu bá, hotu-hotu hemu. Ne'e kálise ha'u raan, raan aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nakfakar atu kasu salan. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar nian. Na'i, oras ne'e halo hala'o daudaun hodi hanoin rahun-kmanek terus Jesus Kristu nian, Ita Oan ami Na'i. Ninia moris-hi'as husi mate sira leet, no nia hi'it an sa'e ba lalehan nakonu ho nia glória. Husi sasán rasik be haraik ona mai ami Ita atan sira, hamutuk ho Ita povu santu. Hasa'e ba Ita kbiit liurai, hun Maromak, kaer hamutuk di'ak liu, santu no sala-laek, paun santu moris rohan-laek no kálise maksoin nian. Haraik matan ho laran di'ak ba kalan ksolok ne'e, no simu ho laran kmaan hanesan Ita-Boot simu ona kmanek husi Ita atan Abel be ema loos. Kaer hamutuk Abraão nian, ami aman iha fiar, no kalan hasa'e moos no santu, Amu Lulik Boot Melkisedek nian. Ó haraik an ami-nia rohan ba Ita, Maromak Biin tomak na'in, atu Ita Santu Anju bele hato'o iha Ita futar oin kbiit liurai husi Maromak. Ami karan ne'e ba Ita iha altár lalehan, atu ami hotu bele hola parte daudaun iha altár ne'e, hodi komunga Ita Oan futar isin no raan santu liu, bele hakonu ami ho bensaun no grasa lalehan nian. Na'i, hanoin Ita atan mane no feto ne'ebé husik ona ami ho tadan fiar nian, oras ne'e horik hakmatek ona. Na'i, haraik ksolok, roman dame ba sira no ba hotu-hotu be horik hakmatek iha Kristu, hodi Kristu ami Na'in. Simu mós ami iha klibur, no ba ami sala-na'in be hein Ita laran-luak rohan-laek. Simu mós ami iha klibur rahun-kmanek apóstolu no mártir sira, João Batista, Estevão, Matias, Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino, Pedro, Felicidade, Perpétua, Águeda, Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, no santu hotu-hotu. Simu ami hamutuk ho sira ba, la'ós tanba ami kolen nia folin, maibé tan Ita laran-luak tebes atu haraik perdaun. Hodi Kristu ami Na'i. Hodi Kristu ami Na'i, Ita-Boot hakiak buat di'ak hotu, no haraik moris ba sira, halulik sira, haraik bensaun no fahe mai ami. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba Ita Aman Maromak Biin tomak na'in, hamutuk iha Espíritu Santu, ahi no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Tuir Maksoin hanorin, ita brani harohan. Na'i, hasai ami husi aat tomak, haraik dame mai rai-klaran iha ami moris ohin loron. Atu hetan tiha tulun husi Ita laran-luak, ami bele sai husi sala no buat hotu be hasusar. Wainhira ami hein hela Jesus Kristu Aman Maksoin nia hi'it-an mai nakonu ho glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot bele hatún ona ba Ita-nia apóstolu sira: Ha'u rai hela dame ba imi, fó hela ba imi Ha'u dame. Keta hamatan ba ami salan, maibé hamatan de'it kreda nia fiar bá. Haraik ba nia unidade no dame tuir Ita hakarak. Ita be Maromak ho Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame horik nafatin ho imi. Hadame malu bá ho Kristu nia pás. Rahun-di'ak ba sira be tene ona ba han kalan Na'i nian. Ne'e Ha'em Oan Maromak be kasu mundu salan. Husu ba maluk sarani sira atu hamriik iha fatin de'it, ai-lulik sira sei toba. Maluk seguransa sira sei organiza atu lori ai-lulik sira toba ba ita-boot nia fatin. Ne'ebé labele hakat mai oin. Hamriik iha fatin de'it. selebrasaun ida-ne'e, iha misa ida-ne'e? Ita haree iha leitura, primeira leitura, segunda leitura do Evangelho, i primeira leitura ne'e, kardeál mensiona kona-ba sakrifísiu ne'ebé na'in-lulik sira tenke hasai. Na'in-lulik iha podér rua. Hasai sakrifísiu ba Maromak, ninia sakrifísiu rasik ho povu nia sakrifísiu. Povu ne'ebé sala-na'in, ou povu ne'ebé mós santu. Nia hasai hotu ba Maromak liuhusi ofertóriu no orasaun konsagrasaun sira. Depois, segunda leitura ne'e atualiza ba ita-nia moris. Ohin hatete dehan mane ho mane labele moris hamutuk, feto ho feto labele moris hamutuk, ema labele gosta misi nia kaben, labele kan-te'in, labele karak-te'in, labele hanoin aat ema, labele dehan aat ema kona-ba nia vida. Sira sei la simu liman-rohan Maromak nian. Tanba ne'e segunda leitura ne'e, kardeál hakarak mensiona ita sarani Timor, situasaun sira-ne'e agora iha ita-nia rain laran maka'as. Tanba ne'e situasaun, kardeál ninia omilia ne'e apela mai ita atu sarani sira kombate no hasoru situasaun sira. Katak ita-nia rain ne'e agora buat iha maka'as tebes. Tera akontesimentu akontese tama, padre ida mate la hatene nia mate tanba dezastre ka ou buat seluk. Ui, foin daudauk ne'e kardeál mai, ema halo kedas konflitu baku malu, ida mate komarka. Família laran barak maka destrui. Ba sarani barak maka la foti ona valór ba sakramentu matrimóniu. Iha divórsiu, separasaun, la'en husi, feen sira husik hela abandona la'en ho oan, ou la'en sira mós abandona hela feen ho oan sira, hanesan terlantar. I segunda leitura de ohin ne'e, kardeál mensiona atu ita sarani sira ho forsa atu kombate hasoru tentasaun, buat aat iha mundu nian ne'e. I terseiru, evanjellu ne'ebé hanesan sentru ba Eukaristia ohin ne'e, furak tebetebes tanba evanjellu ohin ne'e koinsidénsia loos ho Jesus bolu nia apóstolu 12. Maibé entre na'in-rua ne'e ida sei sai fali traidór, hodi saran nia ba mate. Duni, evanjellu ko'alia kona-ba Jesus bolu apóstolu 12, fó naran ba sira, fó konvite ba sira, atu duni sai espirituál, espíritu malignu, fó isin-di'ak raan-di'ak ba ema, i ao mesmo tempo, ita haree kedas koinsidénsia ho kardeál ita-nian ne'ebé simu knaar, mai fali simu, nia simu tiha nia knaar hanesan kardeál, nia mai halo primeira misa, misa kardeál nian ne'e, maibé i evanjellu ne'e ko'alia kona-ba apóstolu sira ne'ebé Jesus bolu simu sira-nia knaar atu haklaken evanjellu. I ohin nia mensiona katak wainhira nia simu bareta mutin ne'e, bareta mean, deskulpa, bareta mean ne'e, símbolu katak mate ba Kristu, i se for nesesáriu, nia bele sai mártir fakar an. Duni, ita buat tolu, buat bolu insígnia. Insígnia signifika sinál ou pessoas distintas. Iha uma kreda nian. Ne'e duni, ita haree kardeál obispu papa nian maka mutin ne'e, nia batina mutin, ninia faixa mós mutin, ho xapeu mutin. Bolu solideu. Solideu signifika katak ba de'it Maromak. Sintu mutin ne'e refere ba pureza, santidade. Agora kardeál ho, kardeál sira-nia kór mean, ho bispu sira-nia kór violésia, ne'e signifika katak prontu atu mate ba igreja. I bareta ne'e maka insígnia katak kardeál sira dignidade aas mak ida-ne'e. Wainhira kuandu sira selebra misa, hanesan bispu sira kaer mós ne'ebé atu konduz sarani sira, luha. Hanesan bibi-atan sira ne'ebé hodi ai-tonga baku sarani sira atu la'o sarani sira la'o iha liña. I xapeu sira-nia ida mitra ne'e hatudu dignidade, uluk tuir lisan imperadór romanu sira-ne'e, i liuliu iha família saserdotál, iha Levi ho Saduseu sira-ne'e, iha Levi Arão, Arão nian ne'e, mak husik to'o ohin loron, mitra ne'e hanesan insígnia distinta bispu sira tau em relasaun ho dignidade ukun. Baku ne'e atu konduz, atu ukun povu sira. Kaer ai-tonga atu luha. Xapeu ne'e, ida be mitra ne'e, ne'e dignidade loreni katak bispu sira, ukun sira ne'e, i ne'e ho dignidade tomak. I sira mós insígnia seluk, ita haree iha sira-nia krús, ou sira-nia kadeli, anel. Wainhira sira ordena bispu, bispu simu krús, oh, deskulpa, kadeli ne'e. Hanesan ema kaben-na'in sira simu. Kadeli aliansa ne'e hanesan juramentu fidelidade ba malu. I bispu kardeál sira, tanba ita-nia kardeál ne'e uluk arsebispu, nia ordena ba bispu, nia simu tiha kadeli, anel. Katak nia tenke kaben ho igreja. Ne'e dala aliansa. Nia tenke halo relasaun metin ho Jesus Kristu para ku. Depois, kardeál mós hanesan. Simu fali Kadeli. Kadeli ne'ebé hanesan símbolu Kristu, bispu sira tenke halo relasaun metin ho Jesus Kristu, liuhusi igreja. Depois, krús peitorál. Bispu sira krús tara ne'e, i ne'e mós insígnia distinta, pesoa distinta sira ne'ebé atu hatudu katak sira-nia fuan moos, sira-nia laran moos, atu hanorin Maromak nia liafuan i prontu atu haklaken Jesus Kristu, prontu atu mate ba Jesus Kristu. Eskudeirus ba akólitus, bainhira iha fatin balu presiza na'i-lulik sira bá iha komuñaun, atu bá Selebrasaun boot sira hanesan ne'e. I tuir amu-nia haree, ba oin fatin Tasi Tolu ne'e ita tenke halo saida ba nia? Hodi nune'e ita bele rai nafatin valores istóriku sira fatin ida-ne'e, liuliu em relasaun ho igreja. Di'ak, wainhira Santo Padre João Paulo II, agora Santo, atu mai vizita ita-nia rain Timor ne'e, husu misa ne'ebé mak di'ak. Igreja sujere, liuliu Dom Carlos, ho Konsellu Presbiterál sira sujere atu misa Tasi Tolu tanba fatin ne'ebé luan. Maibé lugár profundu istória ne'e tanba Tasi Tolu mós sai lugár istóriku mártir sira. Ita hatene katak iha okupasaun Indonézia, ema oho Timor barak iha Tasi Tolu. Tanba ne'e maka Dom Carlos hili Tasi Tolu atu sai lugár selebrasaun Eukaristia Amu Papa João Paulo II mai. I Tasi Tolu ne'e João Paulo II fatin ha'u sei seminarista, ha'u sei seminarista ne'e. Iha 89. Fatin daudaun ne'e misa daudaun ne'e, maka tau nia tun iha kampu, nia tun iha aeroportu nia rei, i mai iha ne'e mós nia rei Timor. Tanba ne'e Timor ita haree, Tasi Tolu ita haree parte istóriku, ne'e fatin mártir sira-nian. Fatin mártir sira-nian ne'ebé ema barak. Uluk haree Dom Carlos hakerek nia istória katak ema bapa sira, TNI sira, hodi ema nia ulun mak halo bola, tebe iha Tasi Tolu ne'e. Tanba ne'e Tasi Tolu ne'e iha Lagoa Tolu. Lagoa Tolu, fai istóriku. Ida-ne'e mak Dom Carlos hakarak João Paulo II, oras ne'e santu ona mai selebra misa atu fatin ne'e bele hetan purifikasaun, marka sinál, mártir sira, mate ba, aleinde mate ba nasaun, mate ba uma-kreda. Istória segundu, João Paulo mai duni misa ne'e. Primeiru ita-nia istória kona-ba ita-nia ema sira mate barak iha durante funu nia laran. I bapa sira oho ema, soe iha ne'e, ita la hatene kalan boot, la hatene se 12 de novembro mós dala ruma ne'e keta mate karik, ita labele hatene soe iha ne'e, ema sira be, bapa sira dala sai husi komarka, dala sai husi kalan boboot ne'e, oan ne'ebé parridu la hatene, talvés soe ita mutu iha ne'e. Segundu istória maka Amu Papa mai iha ne'e. Tanba fatin ne'e, fatin istóriku, ema barak, ema oho iha ne'e, maka Santo Padre João Paulo II mai vizita ne'e. I nia rei, rei primeiru iha kampu aviasaun, rei segundu iha fatin agora daudaun be kardeál selebra misa ne'e. I terseiru, Kardeál Parolin tenke hatene katak 500 anos evanjelizasaun Timor, Amu Papa haruka Kardeál Parolin, primeiru-ministru Vatikanu nian, mai vizita iha ne'e, nia mós sai lugár istóriku katak Timor 500 anos ona. Entaun, ita selebra duni misa ne'e i ordenasaun bispu balun iha, ita haree iha ne'e hanesan Dom Norberto ordena iha ne'e, foti nia ba bispu ordena iha ne'e. I ohin, ita selebra tan, marka tan istória ida pontu haat ona, ita-nia kardeál rasik, ne'ebé bá simu tiha investidura husi Papa, iha Vatikanu, fila fali mai, marka mós kuartu istória Timor nian iha lugár ida ita bolu Tasi Tolu ne'e, ho selebrasaun Eukaristia. Duni ba ita fatin buat rua ne'e. Mártir, sira ne'ebé mate ba nasaun, ne'ebé ita bolu erói, ema ne'ebé mak defende justisa loloos, hadomi rai Timor ida-ne'e, barak sakrifika nia an, mate iha rai ida-ne'e, to'o sira-nia rate mós ita la hatene. Segundu ne'e fatin fiar nian. Ne'e duni husu ba sarani sira hotu katak labele uza fali fatin atu treina kareta, mai namora fali iha ne'e, mai halo buat profanizasaun fatin ne'e. Fatin ne'e fatin sagradu. Sarani Timor tenke hatene buat ida-ne'e. Presiza atu hatene. Di'ak liu igreja ho estadu tau tiha kedas orden ne'e iha ne'ebá para se fatin ne'e fatin istóriku, talvés iha eventu estadu ne'e bele tau tanba buat la hamutuk. Maibé fatin ida-ne'e fatin fiar ne'e martirizadu ema mate barak ne'e, di'ak liu ita tau ne'e fatin, hanesan ita atu respeitu, halo kultu ba selebrasaun Eukaristia, ou ba santu ruma, ou ba ita-nia santus mártir ne'ebé mate iha 30 anos, 24 anos iha okupasaun Indonézia. Nune'e, ita bele konsidera katak fatin istóriku, fatin istóriku ba ita-nia ema sira ne'ebé mate ba nasaun, maibé nia ne'e fatin ne'ebé eleva sarani sira-nia fiar. Tanba selebrasaun importante Eukaristia ne'e, Amu Papa mai halo misa mai ne'e, Kardeál Parolin mai ne'e, ohin ita-nia kardeál rasik mai misa ne'e. Nune'e ita tenke konsidera katak Tasi Tolu ne'e fatin sagradu ona. La'ós fali bibi, animál mak tama, la'ós fali kalan-kalan ema mai halo vida aat fali iha ne'e, la'ós fali fatin atu treina kareta, treina motór, la'ós fatin atu halo buat seluk. Ne'e profanizasaun. Tanba ohin loron iha Timor ne'e, ita tau tiha fatin relijiozu, ema tau roupa ne'ebé maka anteriór mós tama hotu, bá hotu iha be. Ne'ebá, ita hanesan Cristo Rei, João Paulo II. La'ós fatin atu ezersísiu fíziku, la'ós olahraga. Ema bá, hanesan fatin istóriku, maibé tanba iha ne'ebá buat relijiozu iha ne'ebá, ita presiza atu respeitu, ita haree took estátua leten iha be. Buat esesaun sira-ne'e, ema kuandu Kuarezma ita halo ne'e. Ohin loron ita bá la respeitu ida, ita bá ho roupa runguranga, até runguranga, ita bá tolok tan iha ne'ebá, bá han halo fo'er iha ne'ebá, depois halo buat sira ne'ebé mak ladún di'ak iha fatin profanizasaun sira-ne'e. Fatin relijiozu, ita bá atu haree. La'ós fatin atu olahraga, la'ós fatin atu feto ho mane bá halo vida iha ne'ebá lae. Iha Tasi Tolu ne'e mós hanesan ne'e. Ne'ebé sarani sira atu, fatin ne'e dala haat ona marka istória atu sarani Timor laran bele iha konsiénsia di'ak. Haree katak Vatikanu foti tan ita-nia ema ida ba kardeál, ohin ita-nia rua inísiu audiénsia ida. Ita bele sai foti kardeál ne'e, iha ne'e, ita prontu atu sai luz naroman ba iha Ázia ka lae. Tanba Amu Papa husik liafuan ida-ne'e. Imi sai masin-rai nian naroman mundu nian. I liafuan ida-ne'e, kuandu Vatikanu foti kardeál ida mai iha Timor ne'e ne'e, liafuan ida-ne'e mak ha'u ita tenke realiza ona. Tenke hatudu duni ba mundu tomak. Katak povu Timor, igreja Timor, sarani Timor, bele prontu atu sai masin-rai nian naroman mundu nian ka lae. Servisu ho sarani sira iha parókia sira, com certeza haree vida sarani sira loroloron nian. Tuir padre nia haree, dezafiu boot liu saida mak sarani katóliku sira iha Timor, i no mós igreja, hierarkia igreja, hasoru barak liu ohin loron. Iha tempu ida ke difisil la halimar atu defende valór relijiozu sira, valór espirituál sira, ke nu'udar sarani katólika, nu'udar sarani katólika, igreja hanorin hela atu banati tuir hela. Timor tama duni, oras tama faze ida ke bele hatete dehan ezame atu purifikasaun, i nune'e Timor bele sai sarani ne'ebé mak loloos. Tanba ita haree dezafiu barak ne'e mak ne'e, ema bosok ita ho osan, ita husik ita-nia relijiaun, hodi tama fali ba relijiaun seluk, seita seluk. Ema lori osan, ita katóliku dehan, mak agora pratika buat aat iha ita-nia rain laran. Korrupsaun sira, droga, oho ema, husik feen-la'en husik malu. Ema barak la kontente kuandu amu sira ko'alia hanesan ne'e. Maibé nia realidade hatudu. Hatudu katak ita-nia valores kristaun ne'e la iha. Tanba ita sarani, ita katóliku, ita iha doutrina, uma kreda ne'e ko'alia saida mai ita. Maromak nia konfon ko'alia saida mai ita, i no mós sakramentu sira ko'alia saida mai ita. Tanba ita sarani de'it, ita hatene ita-nia vida nu'udar sarani la iha tiha ona. Pratikante, haree sakramentu, Eukaristia boot liu. Ita-boot haree, ita bele nota. Nah, iha domingu, iha parókia ida, por ezemplu, iha Manatuto, iha Laclo, iha Laclubar, iha Ermera, iha Aileu, iha Maubisse, iha Bobonaro, iha Same. Distritu, munisípiu ida, ninia populasaun ne'e hira? Suponhamos 40 mil, 40 mil habitantes. Ou 20 mil, 30 mil habitantes. Sé mak bá misa? Ema hira mak bá misa? Domingu ida 300 e tal to'o 700 ida bá misa. I restu ne'e bá ne'ebé? Restu ne'e bá ne'ebé? Ne'e katak dezafiu boot mai ita ne'e, ema sarani barak iha fiar. Mas fiar ne'e tenke fó nutrisaun barak. Ita tenke hafutar fiar ne'e, ita tenke haklean fiar ne'e ho ita-nia katekezis. Kele-mãe nia pastorál mak to'o iha loron relijiozu sira barak, madre sira lubuk ida, padre sira lubuk ida, maibé buat aat mosu iha ita-nia rai ne'e mós barak tebetebes. Grupu orasaun barbarak ne'ebé mosu iha ita-nia rai, dala ruma ita igreja la haree. Ema ne'e uza saida? Uza majia negra ka? Uza orasaun katólika nian ka? Uza protestante nian ka? Uza rituais sira. Konfuzaun iha rai-laran ne'e. Ita la haree. Orsida dehan matan-dook kura ema. Orsida dehan uza majia negra. Orsida dehan uza rituál. Orsida dehan kurandeiru. Maibé igreja seidauk iha penegasan ne'e katak igreja iha ema sira ne'ebé ezorsizmu, sira ne'ebé estudu espesiál kona-ba ida-ne'e iha. Amu sira iha hotu forsa ida-ne'e. Maibé loron ne'e ita haree barak. Barak tama mai ne'e, ita rona grupu ida-ne'e, grupu ida-ne'e, grupu ida-ne'ebá, grupu ida-ne'ebá. Dezafiu ida mak ne'e. Ita barak husik hela ita-nia fiar katólika ne'e bá adora lulik ita-nia. Dezafiu maka'as tebetebes. Iha parte barak. Ita-nia métodu pastorál mós ladún funsiona di'ak iha Timor, iha Timor laran. Padre uitoan labele, maibé sura hotu buat lubuk ida, ita-nia distánsia, ita-nia fatin atu bá pastorál mós difisil, buat barak loos. Ami sira servisu iha parókia ne'e enfrenta difikuldade lubuk ida. Iha sidade, ita-nia sarani sira bem organizadu. Di'ak loos, maibé bem organizadu, maibé kuandu bá to'o fali iha foho, ne'e difikuldade boot. Katekeze até barak la hatene reza. Misa mós la hatene hatán. Domingu bá misa sira bá tiha natar. Nune'e padre balun nonook de'it lakohi siak, padre balun siak, sarani balun dehan di'ak, balun dehan la di'ak. Maibé siak ne'e ema balun hatete dehan eduka. Tanba ohin loron amu sira la ko'alia ne'e mak ami-nia ikun naruk tiha ona. Nune'e ita haksiak sarani sira, haksiak lai. Amu sira nu haksiak sarani sira. Maibé sira fó dalan atu ko'alia para sarani sira bele moris tuir. Tanba sira hatudu dalan mak ida-ne'e. Dalan lalehan ne'e mak ida-ne'e. Tanba ita sarani. Ohin ita sarani iha kompromisu. Ita hakribi Satanás nia hahalok aat sira hotu. Ita fiar Jesus Kristu. Ita fiar Aman Maromak. Ita fiar Espíritu Santu. Ita fiar Santa Kreda Katólika, Santa Tulun Malu. Ohin ita sarani tiha mak ita la moris tuir sakramentu nia hakarak ne'e. Ita ne'e ema sarani ka la sarani. Halo reklamasaun katak fé iha, fé sarani sira, liuliu iha área sira ne'ebé hanesan ohin amu dehan difisil, difisil atu bá to'o. Ne'e tanba amu sira rasik karik prefere liu atu hela de'it, hela iha fatin di'ak iha parókia, em vez de la'o hamutuk ho sira-nia bibi sira, i sira-nia sarani sira, iha área sira ne'ebé difisil atu, por ezemplu, difisil ba kareta atu bá to'o, ka difisil atu iha asesu servisu sira ne'ebé fatin sira iha ne'ebé padre sira hela bá iha. Tuir amu nia haree oinsá? Sin, primeiru, wainhira kuandu ita iha semináriu, semináriu maiór ona, ne'e fatin ba forma nai-lulik sira. Formadór sira iha semináriu, forma sira, eduka sira. Dosente sira hanorin sira. Matéria lubuk ida mak sira aprende. Depois, ohin ita aprende buat teoria siénsia. Depois ita tama iha terrenu, ita enfrenta difikuldade barak. Tanba sá? Amu uitoan loos, ha'u hatete katak ita-nia lugar fatin ne'e la hanesan. Balun mota-mota de'it, balun foho-foho de'it, balun rai-kuak maka'as. Ida be tama to'o iha área rurál ne'e, ne'e nai-lulik sira. Nai-lulik sira tama to'o área rurál ne'e. Atu la'o ain mós dala ruma sira bá, atu motór mós la bá, atu sa'e kareta mós bá, atu sa'e kuda mós bá. Tanba la'ós bá loron-loron maibé padre bá halo programa, domingu-domingu bá, ou loron boot sira bá. Tanba na'in-rua de'it, se fosse hanesan parókia ida hela padre na'in-haat, na'in-lima, ita bele faz servisu halo di'ak. Depois ita-boot sira hatene katak Padre balun asume kargu barak tebetebes. Hanorin iha semináriu, hanorin institutu, hanorin universidade. Depois bá fila fali iha parókia, hanesan pároku, administradór, ne'e asume servisu lubuk ida, tanba la deskansa. Depois dala ruma ita halo misa rua tolu ita kole ona. Liuliu atende konfisaun. Ne'e ita kole ona. Ita misa tolu ka haat ka lima ne'e ita kole ona. I dala barak padre sira moras. Moras ne'e tanba atende konfisaun, han tarde. I distánsia ne'e dook. Maibé tanba sarani sira-nia ezijénsia atu salva sarani nia klamar, ida-ne'e mak amu sira bá duni. Ida ita-nia problema ka padre uitoan de'it, ita labele fahe servisu hotu. Duni padre balun, parókia balun iha na'in ida, parókia balun iha na'in rua, ita atu fahe servisu ne'e araska. Depois, balun haree tan eskola hanesan, parókia balun kria SD, TK, SMP, SMA ne'e, i padre bele ajuda. Ha'u fó ezemplu hanesan ha'u iha Manatuto. Loron tolu ha'u hela parókia, loron tolu ha'u tenke mai Dili, hodi hanorin frater sira. Hanorin Semináriu Maloa, hanorin Institutu Filozofia Teolojia. Hanorin kuarta, kinta, sesta ha'u tenke tun ona. Kuarta ha'u tenke mai ona. Mai mak halo misa dadeer iha Dili, depois to'o kuandu hanorin. To'o lokraik hanorin tiha ha'u tenke fila fali bá Manatuto. Sábadu, domingu, segunda, tersa, ha'u tenke asina sertidaun sira, ronda problema sarani sira-ne'e tenke misa, i fulan-fulan tenke bá halo vizita ba fatin ne'ebé mak dook. Hanesan ami-nia Rehatu. Ne'e halo fronteira ho Remexio ho Aileu. Bá hadi'a, mota de'it liu, tenke liu fali área La Colonia. La Colonia dalan mós Maromak. Ita bá, ne'e susar tebetebes. Problema ne'ebé amu foin hato'o, ne'e liga ho vokasaun. Liuliu iha grupu joven sira. Atu bele hakarak sai na'in-lulik. Iha Timor, se padre sira uitoan de'it hanesan ohin amu hato'o, ne'e tanba problema padre la iha vokasaun iha Timor ne'e tuir amu nia haree la barak ka oinsá, ka karik edukasaun iha edukasaun prepara ema sira ne'ebé hakarak sai padre la favorese sira hakarak atu hodi hakarak sai padre ka tuir amu nia haree oinsá? Vokasaun Timor sei buras hela. Semináriu ne'e fatin la iha. Ema tama barak hela, ne'e mak bispu sira halo tan semináriu ninia uma ne'e boot. Iha Malua, anu espiritualidade boot. Maliana loke ona ninia semináriu menór. Baucau mós seidauk loke semináriu menór, maibé hanoin hela mós atu loke, talvés tinan oin atu loke. Semináriu menór iha mesa-mesa kedas, depois anu propedêutiku maka ita mai hamutuk hotu iha Malua. Hanesan, konsidera hanesan konferénsia episkopál nian, semináriu tolu, dioseze tolu ne'e halibur hamutuk i mai semináriu maiór. Iha kedas natureza, Bíblia ko'alia kedas. Muitos são chamados, poucos escolhidos. Ema barak mak bolu, maibé hili uitoan de'it. Eh? Ha'u bolu imi hotu-hotu mai. Maibé ha'u hili uitoan de'it. Ezemplu, ohin evanjellu ohin ne'e. Ema tokon ba tokon iha mundu tomak, Israel ne'e ema lubuk ida, oinsá mak Jesus hili na'in 12. Tanba ne'e realidade, natureza, iha Bíblia hatete kedas. Ema barak mak bolu, maibé hili uitoan de'it. Se Jesus hili ema hotu-hotu, oras ne'e ami mós la sai padre, tanba padre barak liu. Se mundu tomak sai padre. Ami sai, kecuali sira mate foin ami bele buka fatin. Maibé lae. Ema sira sai padre ne'e distintus, pessoas distintas, escolhidas. La'ós arbiru. Ó tama 100, to'o semináriu maiór, to'o selesaun, bele hela na'in rua, na'in tolu. Istória hatudu ona. Ne'e tanba natureza mak ne'e. Imi barak bolu, ne'e dehan, muitos chamados, poucos escolhidos. Hili uitoan de'it. Agora, kona-ba formasaun iha semináriu, eh? Ohin loron, bispu sira, Papa, majistériu mak kreda nian, hakarak halo didi'ak liután formasaun semináriu ne'e. Iha dimensaun haat ne'e tenke haree. Dimensaun umanu, formasaun ita ema, ita umana, iha aspetu umanu ne'e tenke di'ak. Depois, formasaun intelektuál, padre tenke matenek. Tanba nia oras ne'e mós, nia enfrenta mundu ne'ebé nakonu ho matenek. La'ós matenek de'it lae, matenek máfia mós iha laran. Ne'ebé ita hatene. Balun agora, hotu-hotu estuda. kuandu dehan era mileniu ne'e, era intelektuál, era teknolojia. Padre ida mós tenke hatene. Uluk kedas, formasaun na'i-lulik sira-ne'e la'ós arbiru. Terseiru, formasaun espirituál. Padre ida tenke, ninia formasaun espirituál ne'e forte, kle'an, aas liu sarani seluk. Tanba virtude ida be padre sira-nia forsa ne'e espirituál. Nia tenke halo diferensa nia an ho sarani simples ida. Ke talvés sarani simples ida mós mohi vida espirituál ne'ebé di'ak liu padre ida, ne'e problema boot. Ne'e ita la nunka hatudu evanjellu ba ema. Akontese dala barak. Sarani barak badinas reza, badinas ba misa, badinas halo buat hotu-hotu. Ne'e mós tenke kuidadu. Tanba ne'e semináriu forma ema haree buat. I kuarta dimensaun ne'e maka trinke semináriu sira, wainhira sira ordena ba padre, bispu fó servisu ba sira. Ne'e diferente ho ita bá sai sarjana IT, sarjana mina, sarjana selu-seluk tan pertanian ka, agrikultura ka selu-seluk. Ita eskola tiha hotu, ita mai ita tenke lori diploma ba esmola iha ministériu sira. Na'i-lulik sira lae. Sai semináriu, ordena diákonu, bispu sira fó servisu. Ou ba semináriu menór, ou ba semináriu anu polítiku, ou ba semináriu maiór, ou ba institutu, ou ba parókia. Servisu fó tanba durante tinan kuaze 25 anos formasaun na'i-lulik nian. Bem preparadu atu, i depois de ordena diákonu, sira hala'o servisu diakonia. Nune'e vokasaun iha Timor iha hela, só ke Fátima mak la iha. Tanba ne'e semináriu aplika hela buat ida ho institutu, aplika hela buat ida valores intelektuál ne'e. Valores haat ne'e. Dimensaun umanu ne'e, komportamentu la di'ak, sai padre ne'e komportamentu la di'ak. Ne'e mós kestaun ida. Se la sai padre, la ezije matenek liu lae. Pelumenus iha intelektuál. Para bele atu esplika Maromak nia liafuan ne'e hatene, i sarani ko'alia mai mós komprende, i lori ita-nia matenek ita bele rezolve buat barak ne'ebé oras ne'e nakonu iha mundu. Liuliu sarani problema sarani sira-nian. Padre ida hanesan aman espirituál ne'e, nia tenke matenek para hodi fó dalan, fó solusaun, rezolve nia sarani nia problema. Agora, nia beik ida, nia la hatene, oinsá mak nia halo be kontaktu relasaun esternál no internál. Nia atu sai kardeál, sai bispu mós tenke hanesan. Ohin, ita-boot hatete dehan, méritu saida, virtude saida. Ami mós la hatene virtude saida iha ita-nia kardeál ne'e. Maromak mak hili, iha ema sira fó valór. Maibé tuir lian anin ne'ebé ami rona ne'e dehan, ida maka virtude di'ak ida iha ita-nia kardeál ne'e, Dom Virgílio ne'e maka obediénsia i servisu maka'as. Iha kedas ne'e kongregasaun Salezianu, kongregasaun Saleziana, Padre Locatelli gosta liu nia, tanba nia ema ne'ebé servisu-na'in. Pois, ninia virtude boot ne'e, i Vatikanu sempre fó ida-ne'e aas ne'e maka obediénsia. Amu sira ne'ebé maka keras uitoan, uitoan ekstremu uitoan, la'ós obediénsia lae. Buat hotu tenke kestiona ho por razaun. Ne'e, hanesan ladún lista, ladún di'ak iha Vatikanu. Iha bispu sira-nia matan, ne'e? Ita mós la'ós, ai la'ós maubere ida para atu la'o tuir de'it. Razaun tenke tau klaran. Buat hotu, ne'e? Ita la'ós labarik, ita la'ós ema beik ida. Ita bele buka solusaun. Razaun ne'ebé mak razoavel, tanba ne'e padre barak fala to'os ne'e, tanba buat ida-ne'e. Tenke. Nune'e sai kardeál, tenke sai bispu, matenek ida. Se la padre matenek liu nia, mós problema hotu. Ou se padre mak baralla fali nia. Iha amu-nia haree, prezensa kardeál bele enkoraja liután vokasaun iha Timor? Sin, bispu sira-nia servisu boot maka promove semináriu ninia vida tomak. Formasaun na'i-lulik sira-nian ne'e, knaar bispu sira-nian ne'ebé iha mundu tomak tenke hala'o. Ita Timor ne'e di'ak, Ázia sei di'ak. Semináriu ema sei nakonu até fatin leba sira hela. Maibé iha Europa, uma andár liu ita-nian ne'e, semináriu 45 mak hela. Agora iha Brazil, kolega padre bá estuda ne'ebá, semináriu anu propedêutiku, semináriu 20, padre 20. Timor ida ho brazileiru ida mai ne'ebá. Ida reitór, Padre Luiz Gouveia Leite. Nia iha semináriu maiór, semináriu anu propedêutiku, sira 40 mak iha semináriu, mai uma ne'e boot. Uluk, vokasaun buras. Depois ikus liu ema la fó importánsia. Mai ita Ázia sei maka'as. Mai ita Ázia sei maka'as. Vokasaun sei iha, só ke fatin mak la iha. Tanba ne'e la'ós kardeál foun lae, maske ita-nia kardeál la iha mós, ne'e obrigasaun bispu sira-nian. Se kardeál sa'e tan, nia dignidade aas liután. Ita hatene katak kardeál sira-ne'e hanesan pesoa dignitáriu husi Vatikanu. Segunda pessoa depois de Papa, kardeál sira. Ne'e mak ita bolu prínsipe. I sira iha servisu espesiál, iha podér espesiál. Wainhira Papa tau iha kardeál ida-ne'e mós, kardeál ne'e bele tau matan ba buat hotu-hotu iha Timor ne'e. Nia la'ós haree ba vida espirituál. Buat ida materiál mós nia tenke haree, formasaun umana tenke haree, akompaña mós situasaun polítika ita-nia rai-laran. Mai ita harohan Na'i ho ita-nia liafuan no sakramentu sira. Ita fó han hodi fó kbiit ba sarani sira. Tulun sira simu didi'ak ita Oan nia kmanek atu bele hetan rahun di'ak iha lalehan. Hodi ami Na'i Jesus Kristu ita Oan be Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Hakru'uk ba atu simu bensaun. Maromak Kbiit Tomak Na'in hadook imi husi aat tomak, hasuli ba imi ninia bensaun wa'in. Na'i haroma imi-nia hanoin, fó roman liafuan hun Maromak, atu imi bele hetan rahun di'ak rohan-laek. Maromak tulun imi atu hatene sá mak di'ak no loos, atu la'o tuir tiha nafatin dalan nia ukun sira, imi bele hola parte iha liman-rohan santu sira iha lalehan. Maromak Kbiit Tomak Na'in haraik bensaun ba imi, Aman, Oan, no Espíritu Santu. Di'ak. Tuirmai, Kardeál sei akompañadu husi Bispu atu hale'u hodi haraik bensaun Maromak nian. Ita hotu-hotu mantein, halo favór, parte sira ne'ebé tau tali, halo favór ita-boot sira bele hamriik iha tali ninia, iha tali liur, hodi nune'e bensaun ba povu sira hotu-hotu bele la'o ho di'ak. simu bensaun, em vez de kaer telefone, em vez hodi padre. Em vez de sibuk ho telefone, kuandu Abu Bispu Kardeál haraik bensaun, ita-boot sira Ho haraik an, ami husu ba sarani sira hotu-hotu atu simu bensaun ida-ne'e ho sinál da cruz em vez de telefone. Husu nafatin mós ba sarani sira atu kria ambiente hakmatek, tanba ida-ne'e la'ós ikus, maibé depois de bensaun, sei iha sesaun de diskursu, no ita sei akaba ho meza fraterna, ho meza da konfraternizasaun. Husu ba eskuta, parte seguransa, atu bele akalma ita-nia sarani sira iha momentu bensaun. No fó hanoin katak ita-nia selebrasaun eukarístika sei la'o hela, tanba ne'e la'ós ikus, maibé depois de bensaun, sei iha sesaun de diskursu, no meza fraterna, katak ita hotu-hotu, maski uitoan, maibé ita hola parte iha konvíviu. Komisaun ho kbiit ne'ebé iha, prepara ai-han ho meza fraterna ba ita hotu-hotu, tanba ne'e husu ba sarani sira. Depois de bensaun, sei iha diskursu, no sei iha konvíviu ba ita hotu-hotu. Fó hanoin dala ida tan ba sarani sira, atu simu bensaun ida-ne'e hosi Dada Cruz, em vez de telefone, hodi foti fotografia no vídeo. Simu Na'i Maromak nia bensaun ho sinál salvasaun ninian. Depois mak hasai fotografia, halo vídeo, maibé sinál salvasaun ne'e, ida-ne'e primordiál. Importante. Ita-nia selebrasaun sei kontinua. Husi meza Eukaristia, i depois ita ba meza ba uma alin no feto ninian. I akompaña ho konsertu espirituál. Tanba ne'e, husu ba sarani sira hotu-hotu atu hakmatek, simu Na'i Maromak nia bensaun, don ida, maski ita la soi, maibé Na'i Maromak sempre haraik bensaun ba ita. Liuhusi meius oioin, de modu espesiál, liuhusi kardeál. Fó-hatene ba sarani sira hotu-hotu katak ita-nia selebrasaun eukarístika sei kontinua. Depois de bensaun, ita sei iha liafuan burak mean husi ita-nia na'i-ulun igreja no mós nasaun ninian. I ita akaba ho meza fraterna, signifika ita hotu-hotu sei han hamutuk, maski uitoan, ne'ebé fila fali ba uma, hapopo netik morok no hetan netik forsa liuhusi ai-han ne'ebé iha. Tanba ne'e, husu ba ita hotu-hotu atu hakmatek, kontinua reza, husu Na'i Maromak ninia grasa atu ita moris iha santidade nia laran. iha parte leste hotu ona, agora ba parte oeste, ou parte loromonu ninian. Halo favór sarani sira konsentra, atu nune'e bele habadak viajen ou perkursu bensaun ninian. I ba parte ida sorin ne'e, halo favór ba sorin tanba kareta sira to'o iha ne'ebá. Fó-hatene ba maluk sira hotu-hotu, ba ita hotu-hotu ne'ebé partisipa iha Eukaristia, katak ita-nia selebrasaun sei kontinua. Depois de bensaun, sei iha programa importante rua. Ida, iha fuan badak husi ita-nia na'i-ulun, husi igreja, no mós husi nasaun ninian. I depois, ita taka ho han hamutuk. Komisaun prepara hela Aqua kopu ida, no mós paun fuan ida ba ita hotu-hotu, atu ita bele, pelumenus depois de Eukaristia, ita kontinua ho meza fraterna, ho konvíviu ba ita hotu-hotu. Husu ba sarani sira hotu-hotu atu hakmatek. Ita entrega ba Maromak ita-nia vida, ho bensaun Nai Maromak ninian, no husu nafatin parte seguransa atu bele mantein, fó seguransa ba ita-nia sarani sira. Ita fiar katak Nai Maromak ninia kbiit ultrapasa kbiit hotu-hotu ne'ebé ita iha. Kbiit ne'ebé dala ruma destrui, ho Nai Maromak ninia grasa, Nai Maromak ninia tulun, ho ita hotu-hotu ninia kooperasaun, ho ita hotu-hotu nia hakarak di'ak, kultura da vida, ita garante ita-nia seguransa. Excelências, senhoras e senhores, entramos na segunda parte da cerimónia. Palavras de boas-vindas pelo Reverendo Padre Guilhermino da Silva, Presidente da Comissão Organizadora. Excellencies, ladies and gentlemen, the second part of the ceremony, welcoming remarks by Reverend Father Guilhermino da Silva, President of the Organizing Committee. Test, test. Test, test. Amu, antes remata, Amu bele fó lai rezumu badak ida kona-ba selebrasaun ohin em geral, i saida mak ita konsege hetan husi selebrasaun ohin loron ne'e? Selebrasaun ohin loron ne'e, abertura da entrada de ita-nia kardeál foun mai Timor, horiseik ita simu, ohin ne'e selebra Eukaristia. Ida-ne'e de'it. Estranjeiru ne'ebé partisipa, ne'ebé partisipa diretu, ne'ebé mak haree liuhusi transmisaun diretu, liuhusi live stream. Ha'u-nia mensajen ne'ebé di'ak ba sarani sira hotu, katak ita iha ona kardeál foun, husi kardeál foun ne'e, ita hein katak buat foun bele mosu iha ita-nia rai Timor, iha igreja, igreja bele kontinua habelar Jesus nia evanjellu ba mundu tomak, ohin ha'u dehan ne'e, liafuan importante mai ita maka, lembra fali Amu Papa ninia liafuan, Amu Papa João Paulo II mai vizita Timor. Imi haka'as an atu sai masin rai nian, naroman mundu nian. Ho prezensa kardeál nian ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e mós marka sinál foun ida ba ita ninia testemuña, ita-nia vida hanesan sarani, ba oin ita bele mós sai hanesan masin rai nian, naroman mundu nian, ba mundu tomak, iha Ázia, i no mós ba mundu seluk-seluk. Obrigadu barak Amu tanba akompaña ona prosesu ida-ne'e tomak i partilla ona informasaun sira-ne'e hotu ba sarani sira tomak. Tanba ne'e hodi GMN, hodi ekipa tomak ne'ebé halo ona servisu transmisaun direta ida-ne'e, hakarak hato'o agradese ba Amu nia disponibilidade, hamutuk ona ho ami durante prosesu transmisaun ida-ne'e. Telespetadores GMN TV, ouvintes Nasionál FM, no maluk sira ne'ebé akompaña hela live streaming husi mídia sosiál GMN nian. Ho remata husi selebrasaun misa no kardeál la'o hale'u fó bensaun ba sarani sira, mak remata transmisaun direta selebrasaun misa agradesimentu ba kardeál foun no dahuluk Timor-Leste nian, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hodi ekipa produsaun tomak nia naran, estrutura tomak GMN hakarak hato'o agradesimentu ba ita-boot sira hotu ne'ebé akompaña ona transmisaun direta ida-ne'e. GMN mós hakarak hato'o agradesimentu profundu ba Timor Telecom ne'ebé fornese ona liña internet hodi nune'e servisu transmisaun ida-ne'e bele la'o ho di'ak. Dala ida tan, agradesimentu ba ita-boot sira hotu ne'ebé akompaña ona transmisaun direta selebrasaun misa agradesimentu Kardeál foun Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husi Estúdiu Mini Tasitolu, hato'o dala ida tan obrigadu i até a próxima.